Bon dia, bon dia, kerido oyente excelente di bo prestigioso radio emisora Radio Delta 92.7 FM. Bo ta sintonisando bo programa favorito di tur djabier di meinta, Nos Ke Sa. Homenahe na nos baluartenan, personanan ku ta destaká den nos komunidat. I ku ta duna un aporte na adelanto di nos komunidat. Esun ku ta papiando ku bo awemente ta bo sirbidor Angel Barzi, saludando bo i deseando bo un felis, felis meinta. Awe ta un dushi dia! Un dia maraviyoso, bèrdat? I huntu ku nos Nos tin awe-menta e simpatisísima presentadora number uno di momento, e kantante di gospel, Gerda Bon Mucha, today! Sí, con Harry. Alblief. Je meent het toch? No, laat me gewende. Yo sa nasi ya mi ora bo hari, e ta konta ki a otro hende Esta tambe ta bo, hari. no, Mi ta kere bira berdad. bo hari. Ta mi ta hari ki si. Wel, Un el a felis, logra. si, un felis, felis ultimo djabièrnè di luna. Si. Dikon, pa duda ku bo ta bo mucha? Nos ta papia despues. Ok, Aha. ok. Ku Dios bendishoná kada un oyente balioso, fabuloso i eksitoso di Radio Delta na un manera masha masha spesial riba e gran dia aki maravioso. I ta djabièrnè atrobe, ruman Barsi, nos oyentenan djabièrnè atrobe. Sí. Era yega lié atrobe, Yega no? lié, pero nos ta contento, nos ta agradecido cu nos por t'ey. Awel sí. Anto, Mambasi, Alblief. bo t'ey, no? Nos t'ey. Ok. Wak bon. Mi ta kere cu nos tur a yega di tende cu mester siña spar pa mañan bo por cosecha. Sí. Abo ta corda con of di ki forma abo a siña spar? Ku a siña spar? Sí. Sí. Sí, no? Anto of foi ki edat? Ya, anto mi ta acorda ku foi te un yo tin ocho aña mi a mira un lars den un tienda mi di no mi kier e. Sí. Mi a kuminsa spar. Ya. Pa mi por kumprel. Ok. I mi a logra. A Prome kos ku mi logra. a spar A yega. logra. Sí. Sí, sí, sí. Ami den mi forma mi ta kòrda ku ya na E ta chikitu, spannend. mi ta maginá mi, na chikitu nos mes tabata traha sparpot di bleki. Ta Ya, kòrda? sí. Sí. Anto dje forma nos mayornan ta siña nos, ya bo ta tira dies plaka, keseinan. Ya un forma pa bo kuminsá konsientisá e mucha kiko ta spar, anto ku ta nesesario pa spar. Sí, spar ta spar ta un kos bon pa bo por un fue mi nan bisa un un fuerte awe pa bo ta fuerte mañan. Aha, asina e kos ta bèrdat. Tremendo! Ya, laga nos pa pasa pa nos lema di aña ku nos no ke laga afó niun djabièrnè. No. Anto e ta zona asina aki. Nos ta ban p'e? Sí, Den den aña aña binti 25 ban aserká aserká e trono trono di grasia. di Señor. Señor Dios ku Konfiansa. pa nos por haña Yudansa. yudansa. Sí. Pa tur nos Sí, nesesidatnan. esei ta nos forsa di kada dia. Amèn, amèn. Amèn. Aminta den nos ke sa. Oyentenan, danki ku boso t'ei i nos ta sumamente kontentu i agradesido di por risibí otro hóben dinámiko ku ta sali na Eso. vanguardia di un i tur ku ta kumpra i muchu mas. Amèn. Kermen ta un persona ku ta indispensabel den nos komunidat, sigur sigur. Nos ta papiando di Jefrou Reshida Akbar, mi ta spera mi ta bisa e nòmber bon, ku ta representá Fundashon pa Konsumidó na Kòrsou. Felis mainta i masha danki pa akseptá nos invitashon, Jufrou Reshida. Gerda i Angel, danki pa e invitashon. Pa nos semper ta un plaser pa nos bin informá e konsumidó. Aha, Amen, sí, amen. sí. Danki, danki. Amen. E Consumi- placer ta di nos. Amen. Consumidónan, para kla, skucha bon. Anto semper si tin kualkier pregunta por yama libremente na Ruman Basi. E number di telefon. Tres bia ocho. Ocho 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 Sero dos sero sero sero. sero. Fácil, no? Fásil. Sí, anto ta riba Facebook tambe, por follow e, por like e, asina, dus tur hende por mira Juffrouw Rishida live live riba Facebook. Bunita bunita. Sí. Juffrouw Rishida na prome lugar por a splica nos oyentenan kico ta e funcion di Fundacion pa Consumidó aki na Kòrsou. Bon, Fundashon pa Konsumidó, na mi kuminsá un tiki den nos historia. Un grupo di siudadano ku a sinti e nesesidat pa tin un grupo di òf un un instansia kaminda e konsumidónan por yega serka dje pa asina nan wòrdu defendé, a disidí na lanta e Fundashon pa Konsumidó. Esaki a wòrdu hasí na òktober di aña diesnuebe shete sinku, pues e aña aki nos ta kumpli sinkuenta aña, bo bisa aki dos luna, nos ta kumpli sinkuenta aña di eksistensia di e komunidat. Fundashon pa Konsumidó tin kuater tarea prinsipal ku nos ta tene nos mes na dje. Esei ta e parti di investigá, kaminda ku nos ta hasi sierto investigashonnan den komunidat ku ta na benefisio di e konsumidó. Por ehèmpel, nos a yega di hasi den pasado over di e transporte públiko. Resientemente nos a hasi tambe over di e community box, ku ta e brievenbusnan ku bo ta haña den tur e barionan ku bo tin ku bai buska bo pòst keseinan. Einan nos a hasi un sondeo pa nos sa kiko tur ta biba bou di e habitantenan ku tin di hasi uso di e servisio aki. Aparte di investigá. Nos ta hasi e parti di informá tambe. Akinan tur e tópikonan ku nos ta mira ku ta di importansia pa e konsumidó, nos ta alertá riba dje òf informá riba dje òf gewoon, bo sa, pa bo ta na altura di kiko ta pasando, di kiko lo bo tin ku tene kuenta kuné. Tambe nos ta hasi e parti di intermediashon. Esaki ta e parti kaminda ku na momento ku bo tin algun ya bo tin issue, si bo tin un issue ku kualke instansia òf negoshi bo por yega serka nos libramente, anto einanan nos ta intermediá pa bo pa asina bo por ya solushoná e problema ku bo tin no. Sí. Sí, anto aparte di esei tambe nos ta para ketu na e parti di edukashon tambe, por ehèmpel riba e partinan manera duna kursonan di presupuesto, ya, nos ta duna informashonnan tambe manera e aña aki tur aña nos tin un tema di konsientisashon, e aña aki nos ta tin e tema di Un kambio pa un estilo di bida sostenibel. Aki nan nos a duna diferente tipnan, nos a traha videonan tambe, dus tur hende por subi riba nos Facebook page. Aki nan nan ta mira tur e videonan ku nos a traha tokante di kon pa bo hiba un biba un bida mas sostenibel. Sostenibel den sentido di ku bo tin ku kuida bo medio ambiente di modo ku esun di mayan tambe por tin un ya un medio ambiente limpi i sano pa nos tur por biba den, no? Sí. Tremendo. Juffrouw a bisa e kuater puntonan aki, anto nos ke bai brei uit un tiki mas. Por ehèmpel, manera nos a palabrá ku juffrouw Reshida, gustosamente nos kier a papia mehinta di presupuesto. Ya, ku preisnan di produktonan na entre otro supermerkado ta subi regularmente no ta un sekreto. Fundashon pa Konsumidó ta ta na altura di esaki, mi ta suponé ta tene kuenta ku esaki, anto kiko ta hasiendo aktualmente pa ku e asuntu aki? Bon, loke nos ta hasi ta ku kada temporada nos ta hasi un anotashon di preis, di e moda ku nos ta bishita diferente supermerkado òf Ya ta depende ta kua makutu nos ta bezig kuné. Den e kaso aki awe toevallig nos a saka esun di botikanan. Nos a bishita bintinuebe botika en total. Nos a hasi un anotashon di preis di 93 produkto. Anto akinan bo ta haña un lista kaminda bo ta mira tur e produktonan ku mas ta wòrdu kumprá den botikanan pa e mayoria di persona. Anto bo ta mira yori kiko e preisnan ku tin riba merkado ta. Anto basá riba e lista aki, abo mes por traha bo lista di e lokenan ku bo ta kumpra, anto bo ta mira ta kua ta e botika ku ta sali abo esun mas kumbiniente. Sí, pero awor nos por puntra nos mes, un botika ta allowed, ya, permití pa subi riba sierto, no tin un un standaard prijs mas o menos pa keda bou di sierto prijsnan? Standaard prijs, bo tin e makutu básiko, esaki ta práktikamente e lokenan ku ban bisa tin pan den dje, no ta tur tipo di pan tampoko. Pues tin algun produkto den e makutu básiko, esaki sí tin un prijs stipulá pa gobièrnu, anto esaki no tin mag di wòrdu bulá. Tur otro produkto ku tin den kualke otro un establesementu, botika, supermerkado, toko, unda ku ta. E komersiante tin e opshon pa buta e preis ku e ke. E Komo ku nos ta, libertat. sí, nos ta biba den un pais ku tin un merkado liber, dus akinan nan ta pone ku e komersiante tin mag di buta e preis ku, ya, segun e ta esun mihó. Anto ta abo komo konsumidó mester ora e find out, trata na find out van, ya, esei ta muchu karo, mi ta bai aki òf aya. Korekto, korekto. Sí, pero Pero gracias tin a diferente Dios. producto na diferente lugar cu bo ta haña otro un prijs. Awor, mi ta bisa manera, por ehempel, ami, na mi cuer un simpel ehempel di un spray, un spray di disinfectante cu ami ta gusta cumpra na mi cas. Ora cu mi a wak den un supermercado, mi a mira e prijs, mi ta bisa manera, e prijs a subi hopi. Mi a disidí ku mi no ta kumpr'el. Anto kiko mi a disidí di hasi ora? Mi a kana na diferente otro kamindanan ku ta den mi region sí, dus mi no ta bai leu for di kas paso ta gasta mi di gasolin tambe. Dor di mi lo bo kumpra esun na e preis haltu. Pa mi ta un tiki mas eksakto e tabata kosta diesnuebe florin. Anto mi ta bisa diesnuebe florin den e momentonan ei pa ami den e budget ku ami tabata tin e no tabata fit. Dus e ora mi a lag'el e para, mi a bai na un otro un kaminda, mi a mira einano ku nan ta tene na binti un florin. Mi ta manera, e e mihó ma ku esun di diesnuebe. Heel toevallig, den e mesun área di mi ei, mi a baha un otro kaminda, mi a bolbe mira, mi a haña na dieskuater florin. Dus mes ora mi a kue kumpra einanan, anto mi a keda nota ku semper mi ta bai na e tal establesimentu ei pa mi kumpra e spray einan, pasobra einan mi sa ku e ta mas barata. Dus esei ta algu ku bo por hasi semper ku bo sa ku tal kaminda ta bende sierto produkto ku bo ta usa na un mihó preis, semper sòru pa bo kumpr'el einanan. Anto mesora ta pasa dor di nos mente, ña, ruman Barsi, ta cuanto e e con ta bisa, e persona of e establecimento a cumpre anto. Pero esey ta cos tambe, diferente establecimento nan ta bestel di diferente caminda, dus bo tin cualke pais di origen, den momento cu nan a bestel e, Tambe ta varia. si, pasobra ban bisa e curs, nos tin e florin, nan tin e dollar of ne cualke otro curs cu nan a cumpre na dje. Bo por wak tambe por ta e kantidat ku nan a kumpra, por ta e personanan aki a kumpra mas supermerkadonan huntu, eksaktamente, anto nan ta yena un preis mas barato. Dus tur esakinan ta faktornan ku por ta un ròl ku e preis ta varia na e diferente lugánan. Juist, juist, ya. Pero semper bo, mi ta suponé tin esunnan ku por probechá tambe, bèrdat? Sí, sí, korekto. Sí. Awor nos ke remarká ku kada bes Nos por nota ku na supermerkadonan garoshinan ku basta produkto ku e konsumidó a kue for di rèki, pero no por bai kuné dor ku e sèn no ta yega. Ta kiko eigenlik ta bai fout akinan? Pero ya, kada persona lo tin nan mes motibu dikon nan no lo no por a paga tur esakinan, pero hopi importante ta pa promé ku bo bai supermerkado traha un lista di loke ku bo tin mester. Algu tambe ku mi ta bisa ta yuda hopi bon ta si bo buta manera un budget pa siman òf si ta kada dos siman, mi no sa kuantu bia e personanan ta bai supermerkado, pero na e kantidat di bia ku bo ta bai supermerkado traha un budget di kuantu lo bo ke gasta. Anto basá riba bo lista e ora ei, naturalmente importante, subi riba nos website wak e tabèl ku nos tin pa abo por anotá ta kua supermerkado tin e lokenan ku bo ta kumpra na un mihó preis. Su por ta loke ami ta kumpra, djis un ehèmpel, na Centrum ta muchu karu pa un otro un persona ku ta bai Mangusa. Dus e ora ei ta dependé kua supermerkado abo ta bishitá. Un kos ta importante tambe wak un komparashon di manera tres supermerkado. Si bo sa ku e tresnan aki ta den bo área, hasi anotashon di e lokenan ku abo ke buta bo preisnan, anto bo ta wak yori kua ta esun ku abo ta sali mas kumbiniente. So, por ta den boka di pueblo, nan ta bisa e e tal supermarket ta karu, pero nèt loke ku abo ta kumpra si ta sali bo na un preis un tiki mas kumbiniente na esei. Dus hopi importante semper wak tres supermerkado su preis. Di modo ku bo sa ku e produktonan ku abo ta kumpra ta sali bo mas kumbiniente einanan òf no. Sí, anto mi ta kere nos mester, hendenan mester di yudansa, pasobra mi por maginá mi manera un famia ku tres yu, bo sa? Ya, kua ta e tipnan ku Fundashon pa Konsumidó tin pa un famia asina por koba rònt, ya, ku su sèn pa luna? Mi ta ègt kere den buta un budget pa siman òf pa luna kiko lo bo ke gasta na supermerkado. Pasobra no ta supermerkado ta e úniko gastu ku un persona tin pa luna. Nos tin ku paga kas, nos tin ku paga koriente, nos tin ku kòrda riba sea gasolin òf transporte públiko. Dus tin diferente otro kos mas ku ta biba rondó di supermerkado I so. kosnan ku bo bini di sorpresa tambe. Eksaktamente. Anto ta p'esei ta importante pa bo tin un presupuesto. Pasobra si bo tin un presupuesto, un presupuesto básikamente ta un Pen ku un papel bo ta kue, bo ta skibi kiko bo entrada ta, anto kiko ta bo gastunan vast pa luna. Por ehèmpel, bo kas, bo koriente, bo awa, internet awendia no ta un luho, dus tur hende lo mester paga nan internet. Dus tur e gastunan vast ku bo tin pa luna, bo ta buta nan riba un banda, anto yori bo ta hasi un kalkulashon di kiko bo ta sobra. Basá di loke ku bo ta sobra, bo ta mira e ora i kiko bo por hasi, e ora i pa ku bo a bisa, ami ta bisa hinka asta e gastu di supermerkado, bo ta bisa, ok, seishon florin ta genoeg pa nos por kumpra tur kos, anto ora bo ta parti el e pa siman. Ami ta pensa semper ku pa siman, pasobra ora bo tin un mihó bista, bo no ta kumpra na kantidat grandi, bo no ta kumpra dimas, anto mi ta kue un ehèmpel, si bo kue asta fruta ku bèrdura, bo kumpra el pa siman esakinan ta keda fresku. Pasobra si bo bai kumpra un bia pa luna fruta ku berdura, por ta despues di dos, tres siman ora ku bo bai wak, bo a pèrdè algu pasobra e fruta òf e berdura a daña. Dus a taba bo tin ku tir'é afó, anto bo tin ku bolbe saka sèn kumpra nobo. Anto dikon e presupuesto aki ta importante? So dje manera ei bo por asta mira kiko bo ta sobra. Pasobra bo por tin un lista, por ehèmpel, di deseo den banda, kaminda bo bisa, ah, awe mi ke kumpra un paña nobo pa mi mes, so masha dia mi no a regalá mi mes nada. Dus ta kosnan ku tin mag, no ta nada extraordinario pa bo por regalá bo mes algu òf kumpra algu leuk pa bo yunan òf bai sali ku nan. Dus ora ku bo tin bo presupuesto bo tin un mihó bista di kiko ta bo gastunan vast pa luna, kiko ta e lokenan ta importante. Anto akinan tambe bo sa kiko bo por hasi leuk kuné. Anto hopi importante tambe kiko bo por spar. Ami ta bisa sikiera sinkuenta florin pa luna si bo por spar e spar e pasobra I si na bo e no punto spar mi e. kere yega pasobra hopi hende bisa nan no por spar. Mi ta kere lo bo por spar e basta bo kuminsá presupuestá anto tambe por ehèmpel ora bo ta bai kumpra kos bai ku bo lista pasobra bo sa e ora gericht kiko bo ta bai kumpra bo no ta kumpra dimas na momento ku bo bai ku un lista bo sa ku ta sinku kos bo tin mester bo no ta sali ku dies kos den bo man Awor en bes ku si nos bo hasi bai ku e sin un muchanan lista. Muchanan ku ta pidi esaki ke saya, kon nos ta hasi? Ta Semper un realidat un ta. bon tip ta si bo por bai supermerkado bo so, bai bo so. Pasobra mucha semper tin ka kos di mas den bo den bo garoshi. Ami mes tin un yu ku mi ta bai supermerkado kuné, e ta bin, mama mi por haña esaki, mi por haña esaki, anto bo ta bisa, ai no bo no ke bisa no. Ora mi mes a kuminsá bisa mi mes, nos ta bai supermerkado nos so, anto dikon no kumpra algu dushi p'e? Pero e ora ei abo ta disidí e ora den bo budget ku bo tin kiko bo ta kumpra sin tin ku ninga e yu tambe no. Anto algu tambe ku ta yuda, si bo bai supermerkado ku hamber, bo ta kumpra mas di loke ku bo ke. So bo ta kumpra ora bo ta mira, bo ta bisa, ai mi tin gana di kome esaki, nan mi kumpr'el. Ora semper kome promé ku bo bai kas, di moda ku bo no tin ku kumpra e ora ku un stoma bashí. Ma yega tende kos e bèrdat. Sí, sí. Ah, ta bèrdat. Aparentemente tin estudionan hasi Sí, internashonalmente sigur. ku ta demostrá ku si bo bai supermerkado sea ku mucha òf ku hamber, bo ta kumpra mas di loke ku bo tin mester. Pero jufrounan ta duna lèsnan Curso cu tur eseinan. Sí. Anto con e resultado cu esunnan cu a follow e tipnan? Nan ta cuminsa traha cu presupuesto, nan ta mira un adelanto den nan manera di gasta cen, no? Ok, ok, ok. So ora cu bo ta gasta cen gewoon, mi no ke bisa pa loco, pero sin tin un bista na kico tur bo ta us'ele, practicamente bo ta saca di mas sin cu bo ke. Pasobra na e momentonan ey bo no a bay para paga tinu e e no, bo sa, m'a duna mi mes un zak geld. Di treshen florin p'e siman aki, ya bo bula bai kuatershen kaba. Si bo sigui, si bo bisa bo mes bo ta keda den e treshen aki, bo sa ku ta nesei bo tin ku mantené bo mes. Dus kualke un persona bisa bo, ey bo sa, mi tin gana di bai hasi algu awe, di bisa bo sa awe no, pasobra mi ta den mi budget. Mi no tin ku bisa tur eseinan, pasobra no e persona, pero abo si sa komo bo mes ku e e no, esaki mi no por hasi èkstra e siman aki, so si no otro siman ku Dios ke, mi ta den pèrtá atrobe. Ya. Ya, tur e asuntu aki ta zona bastante basá riba organisá bo mes, no? Exactamente, e ta hopi importante pa bo ta organisá, pasobra si bo no biba organisá, asta na bo kas, si bo no organisá bo kas, bo ta biba den un kas bruá. Pues bo tin ku organisá bo finansanan di modo ku bo sa e ora i kon pa bo por gasta konsiente, anto e tiki ku nos tin, hasi un mihó probecho di dje. Anto ki yo probo bisa tokante di prioridatnan? Ya, kada ken tin otro tipo di prioridatnan, pero bo ta bo ta sòru semper pa bo prioridatnan ta di kòver. Esei semper, semper, semper. Dus, mi ta kohe un ehèmpel, asta ban bisa opvang, bo tin ku paga esei, so si no bo no tin un kaminda pa bo laga bo yu despues di skol. Klùpnan ku abo òf bo yu lo ta den dje ta kosnan ku bo, bo sa e ta Ta prioridatnan nan ta. Dus kada persona tin otro prioridatnan. Semper sòru pa bo kita eseinan for di man promé anto di loke ku bo sobra e ora i nos ta bai bisa nos ta hasi algu ku, ya, no ta di gran importansia. Ok. Awor kon un hende por bisa e por kuminsá spar na su mes kas? Stap uno ta kuminsá ku un presupuesto. Kuminsá ku bo presupuesto di modo ku bo ta skibi kiko bo entrada ta, kiko tur bo gastunan ta, di loke ku bo sobra, Eigenlijk hasta bo spaargeld mester ta un gastu vast di bo. Ya, locual cu mi ta kemen tambe na bo mes cas, es decir, coriente, awa, ya, locualnan bo ta usa, tal bes bo ta cushina tambe un sistema cu, ya, cu no mester ta asina, pudi ser ta dispidi cos, mi sa kico cu bo ta duna tip tambe riba e tereno ey. Sí, pa ku awa ku koriente por ehèmpel, ora awaseru kai nos no ta mak mei ku hopi awaseru na Kòrsou, pero na momentu ku awaseru kai bo por kore fangu awa den un èmer òf barí, anto e awa aki por ehèmpel bo por usa pa muha mata, bo por laba bo outo kuné, bo por limpia bo stupi, anto tur esakinan no mester wòrdu saká for di e kranchi ku ta kobra bo pa luna. Lus tambe den kas, si bo ta sintá den un kamer bo sali fedjé paga e lus, paga e fèn, esaki tambe ta yuda. Ku bo koriente ta bin ménos pa luna. Si, ban bisa, un aparato di bo a daña, na momento ku bo bai kumpra un otro, invertí den unu ku ta inverter òf esnan ku ta spar koriente. Pasobra esaki tambe ta yuda e ora ei ku bo resibo di Aqualectra ta bini ménos pa luna, no? Sí, Nerbar, sí. Abo ta un djene na ora ta skeiru djente e kramchi ei ta sera. Sí, sí, no sí, no fácil, sí. Ma siña, so mi no tabata hasi e. Es mas, hasta ora bo ta baña, bo ta bezig ta hunta habon, muha bo kurpa, hunta bo habon na bo kurpa, frega, kaba bo ta habia spula, pasobra ora e awa no ta keda kore por nada, ta tepnan òf kosnan masha chikitu, pero ku a lo largo bo ta bin bisa manera, e ma mira ku ègt un kambio grandi den mi resibo. Sí, sera kranchi bon, no laba man muchu largu, ami mes konstant, no hunga ku awa, no hunga ku awa, pasobra bo tin ku keda kòrda nan muchanan ta, pues bo tin ku ègt train nan, anto mi ta bisa mas chikí bo kuminsá ku nan, mas konsiente nan lo ta na grandi tambe, no, anto asta ku e sparmentu, si bo tin un sinku florin mal bentá, Kue duna e mucha bis'é, Tuma, bai spare. E ta sinti un, un, e ta sinti un dushi den su paden, manera, Ey, mi tin hopi sèn. Manera, ami konosé muchanan ku nan ta bin mustra bo, manera bo yega skola nan ta bisa bo, Wak, mi tin hopi sèn di spar. Por ta ta florin, djes plaka, pero nan ta sinti dushi. Anto e ta hopi importante pa kuminsá implement'é for di chikitu i no na grandi. Bo tin ku ban siña nan kon pa biba un tiki mas konsiente. Manera awor e m'a puntra juffrouw Rushida, òf bisa anto, ku hopi hende ta bisa nan no por spar. Nan ta hasi nan best, nan no por spar. Pero cuanto bia ami tambe yega experiencia esey, tin un ora pa un of otro motibo bo a lubida cu bo tin un cen. Ya? Despues bo ta bin hañ'é. Ke men bo por a biba sin dje. Exactamente. Nebarsi? Ta p'esei bo tin cu hinca e parti di spar den bo gastunan, ban bisa mensual. Dus den bo vaste, bo gastunan vast cu bo tin tur luna, den bo bo prioridadesnan, spar tin cu cay aden. Bo por disidí ku bo ta buta doshen florin pa spar. Dikon no? Pero si sosodé ku algu pasa, bo sa ku bo tin un kaminda di kue. No ta nifiká ku bo ta bai gasta doshen florin i na loke sea, pero ègt algu di importansia. Manera nos tur tin ku paga, por ehèmpel, seguro di outo, belasting, tur esakinan bo sa tambe. Bo por traha asta un pòtje apart. Dus mi ta kue, bo ta kue doshen florin pa luna, anto bo ta repartí esaki den diferente pòt. Esei ta buta ku ora ku e momento yega pa paga, bo no tin ku saka esei ande un bia. Ya bo tin, si bo no a spar e kompleto, bo tin asta un pi, un, sikiera un pida di spar, anto bo no ta sinti el muchu fuerte den bo saku e luna ei, juist. Kon e eksperensia ta aki na Kòrsou, no? Bo tin, mene, bo santi a hasi un research tokante si e hendenan ta organisá nan bida Pa e parti di konsumidó i nan. No, nos no a hasi un research riba esaki, pero semper nos ta konsientisá si, ta p'esei nos ta duna diferente charla, nos ta duna workshopnan tambe, diferente kompania mes ta aserká nos pa duna nan trahadónan workshopnan kon pa nan por siña presupuestá i spara òf manehá nan sèn mas mihó. Esei nos ta yuda kuné, pero no ku nos a bai hasi un research pa wak presis kon e komportashon ta ku e parti aki. Pero Esei ta keda na kada hende tambe, no? Nos ta duna e tipnan, ta kada hende ta disidí si esaki ta un mihó manera pa nan biba òf no. Sí, pero juffrounan sa informashon manera di CBS ke sena? No, nos no sa post esakinan. Sa tin momentonan sí ku mi sa buta nan riba Facebook. No, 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 pero juffrounan mes ta haña informashonnan. Sí, nos ta mira e lokenan ku nan sa buta. Tin ora mi ta asta share nan riba nos Facebook, anto e tur hende por mira esakinan. Ta esun e lokenan ku nan ta publiká nos tambe ta haña. Pasobra ayera mi tabata comenta cu un hende bisa cu Nos ta tene di kasonan ku muchanan ta bai drumi sin kome. Ante otro un persona ta bisa, E bo kabi komprondé esei. Mi sa si boso a haña e tipo di informashon ei tambe. Nos a yega di tende, dus gewoon bo sa bo ta bisa, bo ta skucha kon e personanan ta papia, anto mi ta bisa nan unda bo prioridatnan ta. Pasobra bo tin ku sa ku bo tin yu den kas ku tin ku kome, no ta bisa ku no por sosodé ku bo no tin nada, pero Bo mester sa ku ta besi ta hopi importante pa bo organisá. Vooral si bo no tin hopi, biba un tiki mas organisá. No gasta pa loko. Bo tin ku gasta loke ku bo tin. Bo no por gasta mas di loke ku bo tin. Ate si esei papia loud and clear. Si hopi bia nos ta gusta biba riba nos forsa, no? Exactamente. Anto dikon? Si es pa impreshoná un persona òf pa hende eifó nan mira ku mi si por òf mi tambe por, pa bai mei ke moda, anto esakinan no ta nesesario. E no ta nesesario. Ègt, mas simpel bo biba, mas den bo forsa bo biba, bo mes ta sinti un satisfakshon tambe despues di mira kon leu bo por a yega sin tin ku, ban bisa, bula ku hala di manteka. So, a taba wor yen debe, pero tur nechi sinta den kas. Esei tampoko bo tin ku wak kiko e prioridatnan ta, no? Jufrounan sa e tambe gevalnan ku hende ta bini puntra konseho over di asuntu di fiamentu, nan a fia op isèn por ehèmpel, nan mester paga interes òf kiko, in ieder geval nan no por sali afó. Nos a yega di haña personanan, pero lastimamente no tin un lei ku ta protegé bo kontra di personanan ku ta fia bo sèn ku interes haltu. Dus esaki ta p'esei tambe nos ta bezig ta konsientisá riba e parti aki pa purba spar en bes di bai fia sèn. Tur hende por kai den pèrtá, pero si bo no tin e manera pa pag'é den un bia bèk, osea ora bo sa ku bo no tin bai paga tur e rentenan ei, bo no hasiel, preferibel no hasiel. Mesun kos tambe ku e kosnan di kumpra paga pa luna, tambe bo ta paga tres bia por ta e loke ku bo a kumpra. Si bo por Esei no ta bon? Por ehèmpel ta un di nan òf por ehèmpel tin instanshanan tambe ku bo por kumpra un kos awe, anto bo ta pag'é den dos tres aña, manera un Poko poko, frishidèl. sí. Sí, si bo por spar pa yega na esaki, spar pa yega na esaki, pasobra a lo largo ora bo bai wak kuantu bo a paga pa e produkto aki bèk, bo ta bisa manera e e wak kuantu sèn mi por ta tin den mi spaarpot awor aki. Ya, ya. Fundashon pa Konsumidó ta un instansia gubernamental? Nos ta un instansia independiente, pero nos ta haña supsidio di meio, anto basá riba esaki nos ta hasi tur loke ku nos tin ku hasi. Ah, ok. Ta posibel ku un konsumidó por yega serka bosnan? Anto bosnan tin un lista disponibel, ya, ku ta enserá Kiko i kiko bo tin ku hasi, por ehèmpel, pa bo por ekonomisá, no? Ya, den sentido ku jefrou a menshoná, por ehèmpel, hasi un research bai den tres diferente supermerkado òf toko den bo omgeving, den bo área, pa wak nan preisnan, por ehèmpel. Anto tambe Esaki mi a gusta tambe. Ora bo ta bai hasi compras no bai ku bo yu, ku mucha, etcetera. Si ta posibilidad pa bo no bai kuné, preferibel no. Preferibel no. Semper nan nan ta hasta distraí bo. Dus bo ta bai, si bo no bai ku un lista, anto bo ta bisa ami por keda kòrta e lokenan ku bo tin mester. E mucha ta kana mishi asina tantu òf kana wak asina tantu kos òf bin bisa bo wak asina tantu kos. E ta distraí bo, bo ta keda sin kumpra lokenan ku bo tin mester. Korekto. Despues baya bo ta pasa, mi ta kue un ehèmpel, bo a bai supermerkado pa kumpra kos, bo ta bo ta pasa toko pasobra bo a lubidá tal kos. Ora bo a ba den e toko ei, bo no a ba pa kumpra e un kos ku bo a pasobra bo a mira algu otro. Dus a lo largo bo a gasta mas sèn, pasobra bo a ba den toko bin ku sinku kos èkstra en bes di e un kos ku. Dus. No tabata planeá. Eksaktamente. Juist. E no ta nada robes pa bo bai ku bo yu sino, pero purba pa no distraí na e momentunan. I e ora ei anto Nos por hasta splika nos yunan ku hey pasá nos tin ku kuminsá splika nan ku no ta tur kos ku bo mira bo por haña òf no ta tur momento mi por kumpra tur kos. Esaki tambe ta tres un komprenshon entre abo ku bo yu, anto e tambe ta haña un sèns di manera ey no ta tur ora tur kos por. Dus nan tambe ta bira un tiki mas konsiente ku òf siña nan trapa loke ku nan tin mester. Nan por hasta yuda bo tira un saki shusha afó pa pag'é un florin, sinku florin. Kiko ta ku bo por? Esaki tambe ta yuda na un manera ku, ah, mi mester traha pa mi haña sèns, pa e ora mi por haña algu. So, mucha no sa mihó. Ta nos tin ku siña nan kon pa ta mihó. E, en bèrdat, en bèrdat. E parti di splika, eduká e mucha ta hopi importante. So, mi ta kòrda mes tokante di serament di awa, sera kranchi ora bo ta laba djente. Sí, so bo ta hasi sin ku sa. Sí, mi haña hopi tek. Riba mi vinger na cas. Te ora cu bo a bin siña e cos ei. Pero bo sa kico ta importante tambe? E splicacion tras dje cos. No bis'é so solamente sera kranchi, sera kranchi, sera kranchi. Spliké dikon ta importante pa sera kranchi. Anto no kranchi so, hasta un air freshener. Nan ta bai toilet, nan ta spuit Henter cas ta keda ole air freshener di e dus siña no tin mester di usa hopi asini of papel i wc bo no tin mester di usa hopi asini of no tin mester di baña largu tur of no tin mester di usa hopi habon asina vooral si ta shower gel keseinan bo ta cumpra no tin mester di basha hopi ta un curpa chikitu bo tin bo ta cue bo was ancho bo ta basha un tiki den dje si ta genoeg pa henter bo curpa. Pero mi a yega tende cu fundacion tin algun listanan Etcetera no boso tin un lista tambe cu e tipo di tipnan aki informacionnan asina aki ne haci research den bo bario Nos ta no esaki bay cu semper nos ta mucha bisa si nos si. nos no tene un lista special traha di kico tur ta e tipnan pero ta tipnan cu semper bay nos ta duna. Si. Pero riba e riba Facebook por haña algun cos tambe? Riba nos website si einanan bo Website ta haña tambe. diferente tip Si. caminda cu bo ta mira con pa bo ta un tiki mas consciente tambe. Ya, mi ta kòrda Hulanda, no, mi ta na Hulanda pa just pa trese e e mentalidat. Ya ta friu, awor bo ta e baña no, bo ta keda baña largu no, pe e awa kayente ei, anto nan a reklamá mi tambe ku mi ta baña muchu largu. Sí. No, bo ta baña un ratu so kinte kurpo, despues bo ta bebe un te. Sí, dus ora mi ta pensa e mentalidat di nan tambe ta otro, porque nan ta mas konsiente riba e sparmentu, no? Exactamente, sí. Awel sí. Mirando tur e balastenan ku nan tin ku paga, einan nan semper un persona, esei mi a ripará, mi konosé personanan ku ta biba na Kòrsou, despues nan a bai biba Hulanda, e mentalidat a kambia kompletamente. Asta bo sakunan, por ehèmpel, aki nan nos tin e tendensia ku nos ta gewoon tuma un saku numa, pero nan semper a sali ku saku, nan no ta kumpra saku èkstra, so E kada un euro, dos euro ei nan por spar pa hasi otro kosnan kuné. Sí, sí, hopi Enton mi ta kere ta hopi importante pa nos tambe kuminsá biba di un manera konsiente asina. No, e ta bini un must, eh. Sí, sí. Pasobra imaginá bo ba sali bo kas sin bo saku di supermerkado. Ata bo tin ku bai kumpra un otro atrobe. Ata bo na kas bai yega bo tin binti saku di supermerkado pa hinka kiko den dje. Dus semper kore ku dos den bo outo pasobra bo sa ku si M'a haya un chèns awor aki. E no tabata planeá, pero tu bo haya un chèns tòg pa bai supermerkado, bo tin bo sakunan den outo. So si no kada un bia bo tin un keda kumpra saku, no, ta sèn èkstra. Sí, Bo ta korekto. bisa por ta, ai no, ta, mi sa mes kuantu pa un saku, por ta 35 sèn por ta, dependé kua saku, no. Ami no sa kumpra saku, dus e preis ei ta, mi no konosé. Awe, imagina bo kada bia bo spar un tiki di e dos florinnan ei por ta no den un luna, pero den un aña bo ta mira kuantu sèn èkstra bo por tabata tin. Sí, korekto. Un bes aki ta fin di aña atrobe i ta un kustumber ku nos gusta drecha kas, sea ta fèrf, kumpra kòrtina nobo. E kosnan aki en realidat ta un must. E no ta un mester di mes kada ken lo ta sinti nan dushi si pa nan kas ta nechi, drechá, forá, eksaktamente. E ta algu pero bo sa kiko mi ta bisa promé ku desèmber semper bo ta haña diferente temporada di fiesta tambe òf temporada di di deskuento. Dus wak bon pa bo probechá kumpra den temporada di deskuento anto Black algu Friday den tambe Black Friday. bo tin ku paga tinu bon si eso tin ora nan ta bisa bo ke kos a bira dies florin pero e tabata ta djesun dus e ora abo kier sa ah dies florin pero bo tin ku wak kiko preis tabata promé manera tin sierto lugarnan ku tin promé ku temporada di Pasku vooral nan ta bende nan kosnan na 50% probechá kumpra por ta di aña pasá pero ken sa Ken sa ku ta algu di aña pasá e ta ta un adorno di Paskua tambe. No ta mira pakiko mester kumpra esun di mas karu. Despues bo sa kuminsá kumpra adelantá. Pasobra ora bo sa ku e preisnan ora ei ainda ta redelijk, anto ora ei en bes di wara te fin aña kaminda ora te piku nan ta subi e preis pasobra tur hende tin mester di dje. Ta interesante si ku juffrouw ta menshoná ka barios bia tokante di kompará no. Kada kada bia nos ta kompará ey basta nan no aña sa ku ta kos di aña pasá. No, tin hende ta pensa asina, no? Tin hende ta pensa ku nan mester tin e e kosnan di ultimo modelo. Bo ta ku nos ta kompará hopi En komo pueblo? general mi mi sa mira sierto personanan ta hasiel anto sierto personanan no. Dus e ta depende gewoon di e persona mes kiko pa nan n'e momento ei ta bon, no? So tin ora nan ta bisa, ai no, mi ta kumpr'el e numa. Pero semper ta hopi importante pa bo compara anto kico No, ta mi cu bo den cumpra. sentido, compara mi ke bayan di bene Gerda sa bisa mi, su tata ta bis'é semper, no compara bo mes cu otro hende. Ah, si, no, Sí, un esei style si di bo ta mira biba pa hende, duidelijk, si biba pa no. hende. Bo ta mira el e basta duidelijk den, ya, den nos comunidad cu hopi hende ta haciele paso nan tambe ke conta, nan tambe ke Mustra ku nan por. Dus ya, esaki ta algun tiki mas, bo bisa di e parti humano, pero e ta obvio. Dus gewoon komo un persona bo ta kana riba kaya bo ta mira òf si tin aktividatnan bo ta mira kon un persona nan ta, no? Dus esei ta, tin hende ta hasiel. No ta tur hende ta hasiel, so tin hende bisa ku ya, mi no ta gana nada pa mi mustra un otro ku mi tin, pero tin sierto hendenan si ta hasiel, ya. Dus esei ta duna nan satisfakshon. Manera antes nos no ta tin e asuntu di pone lashes, Uña ku tur esena, ke eigenlijk esei tambe ta un gastu èkstra ku. Eksaktamente, si bo presupuste presupuestele, so bo sa ku ta un gastu di tur luna esaki ta, paso naturalmente mi tambe ta traha duru, mi ta bin sinta hasi mi interviewnan, mi ke tin mi uñanan bunita, ya, lastima lashes si mi no ta pega, pero bo sa bo ke tin bo uñanan bunita, bo ke kana ku bo pia bunita, eseinan ta kosnan ku bo por hasi pa bo mes, so bo ta traha duru, bo tin mag di malkria bo mes un tiki, Pero hinkié den bo bejat. Si e ta fet den dje, dikon no? Si e no ta fet, bo ta wak yori kon un manera otro pa bo hasié. Kiko ta otro alternativanan? Bo por kala ku bo pia nèchi, pero bo mes ta hasié leori. Bo mes ta freil veila bo pianan. Bo, sí, bo mes ta rushi bo uñanan bunita, pero no tin mester di bai paga un ehèmpel 75 florin tur luna pa hasi kabei òf pa hasi, pa hasi uña No, òf pa bo hasi basta, pia. basta bo por. Basta bo por. Pero si bo no por, tin otro alternativanan Tiro pa nan, sí. tòg bo keda Bo mes nèchi. hasiel, no? Eksaktamente, Sí. sí. Sí, klaro, klaro. Ya. E si Awor. duna e otro hende nei tambe un, un, Un un. pan. Ya, esei ta nan trabou, eksaktamente, sí. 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 Manera Fundashon pa Konsumidó ta duna charlanan manera di grupo pa mucha òf ya Cualke otro grupo pa Sí, concientisa. nos a duna charla na tur diferente grupo di Great, edad, great. dus Dus no ki si nos por haci ora yama? Sí, corecto. Nan por yama nos na kantoor cu ta kuater seis dos seis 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 seis. Kuater seis dos seis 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 seis, Topi Corecto. facil, sí. Ta einan nan bo ta bisa cu bo ta interesa den un charla, anto ora nos ta hacielo dje forma mas oficial, dor di manda puntra kico tur esakinan ta loke cu bo ke, basa riba ki topico, Meestal nos hacia via di mail si bo sa bo tene pretu riba blanco, anto e ora nos ta traha un cita pa bin duna e charla. Tin gastonan envolvi? E no ta un gasto vast pero nos ta bisa si bo por contribui cu algo semper esaki ta miho no nos ta yuda tambe na momento cu nos haci investigacionnan pa por duna bek na e comunidad. Si, si. Ok. Awor ta tin cierto experiencianan Peculiar cu juffrouw kier a trece dilanti tambe. Experiencianan con asina. Ya, gevalnan cu a haña pudi ser durante di charlanan algo cu remarcabel, pudi ser nan a bin cu cierto. Sí. Sí. Un cos pa ami ta hopi remarcabel ta cu hopi hende no sa cu nan tin derechonan como un consumidor. Anto esei ta hopi importante pa bo sa kiko tur ta bo derechonan. Anto ki momento? Exactamente. Ok, Paso splika un nos. pregunta ku hopi of semper semper ku mi bai duna un charla esaki ta bin dilanti ta ku nan a mira ku esaki ta kosta sinku florin de rèki ora ku nan a yega na na kasa pa Oh ya. papiele e tabata kosta ocho florin anto Sí. te ocho florin nan tin ku paga. Absolutamente ku no. E prijs den rèki ta esun ku bo tin ku paga. Algu tambe ku nan ta puntra hopi ta por ehèmpel over di garantia. Oh, an si. Garantia, hopi pers hopi bia kon na ki momento nan tin e garantia. So nan tin un tendensia tambe ku si mi kumpra por ehèmpel e headset aki awor aki anto mi no gust'é mas, e komersiante tin ku kambi'é pa mi. No, e komersiante ta kambi'é si e ke. E headset e tin ku kambia na momento ku e no ta funshoná manera Tin un mester ta. daño, si. Dus tin un un verschil entre un kompra ku bo a hasi robes òf un kompra di algu ku no ta, dus e produkto no ta bon. Si. Dus tin diferensianan asina. Anto bo sa ora asta hende grandinan, mi a duna charla na un grupo di hende grandi algun luna pasá, anto nan tampoko no tabata sa kiko ta nan derechonan. Mi no ta bai menshoná nan awor, kese mi ke pa tur hende subi riba nos website, anto bai wak pa bo mes bai lesa. Anto tin kosnan ku bo no sa mes ku por ta tabata ta asina. Dus bai wak kiko ta bo derechonan, anto kuminsá biba nan. Por ehèmpel, algu tambe ku mi por bisa ku nan ta bisa mi ku tin sierto prijs a manera webu ku e persona no ta tene nan mes na dje. Awor tin dos diferente Esei ta webu. makutu básiko? Eksaktamente, esei den makutu básiko. Dus e prijs mester ta stipulá manera ku gobièrnu bo tele. Na momento ku bo yega un establesimentu, un toko òf un supermerkado, bo no por haña e prijs mas karu ku seis 36. Esei ta e loke esun di djesdos. Esei ta esun esun ku bo tin ku paga p'e. A pasa ami mes ku mi a yega un kaminda nan a bende mi seis shete sinku. M'a keda wak nan, mi ta pensa nan esei no ta e preis ku mester wòrdu bendé tòg? Nan bisa mi si, pero mi no ta gana hopi riba dje. Mi di, mi ta komprondé, pero e preis ku ami tin ku paga p'e ta seis 36. Awor m'a haña e pregunta si m'a identifiká mi mes. Mi a bisa nò. Dikon mi no a identifiká mi mes? Pasobra e ora nan ta pensa ku ampa so mi ta traha na Fundashon pa Konsumidó nan a baha e preis, anto un otro hende nò, so e no tin E no por hasi nada, e no por bai bisa niun hende. Bo tin ku para riba ku ta esei ta e preis ku mi tin ku paga. Osea seis 36 e ta, dus esei mi tin ku paga p'e. Ni maske kiko nan bisa bo, ta esei bo tin ku paga p'e. Anto si nan no ke bai hali di preis, bo ta bai un otro kaminda ku si ta tene nan mes na e regla. Juffrouw por explica nos oyente Ki kiko ta basikamente ta nifiká makutu básiko? Bon, e Kiko makutu si básiko enserá? esaki bo ta Sí. hende riba nos wèpsait tambe, dus e mi ta bolbe bisa tur hende subi riba nos wèpsait. E wèpsait ta www.fundashonpakonsumidó.cw. Tin hopi informashon riba dje. Einan tin un parti tambe ku bo ta mira tur e produktonan ku ta kai den makutu básiko. Dus ta algun produkto. E gobièrnu a stipul'é, no? Eksaktamente, ku ta bo ta den un un ya. Den e makutu ei, anto E ta esaki mas nan basá tin. riba komestibel? Eksaktamente, e ta mas basá riba Anto si komestibel. kuantu tempu e prijsnan por kambia? E kantidat di tempu presis mi no sa si tin un periodo definí pa esaki kambia, pero pa un temporada largu kaba esaki ta e prijs. Mi ta kere na momentu ku tin, por ehèmpel, algun kambionan. Pa ku whatever ku por tòg un ròl den e prijsnan dje esaki. Eksaktamente, esei ta buta si ku prijs por kambia, pero ku tin un periodo definí si no tin pa e prijsnan tin ku kambia. Kiko ta e motibu ku gobièrnu a intervení pa stipulá un makutu básiko? Ya, e mes tur hende ta hasi uso di sierto kosnan básiko, anto e prijsnan ei nan a buta riba e sierto produktonan ei ku nan no por bula sierto bedrag. Tur Dus ku nan esei tabata ta varia hopi? Ku nan, no, e pregunta Of motibu. e kontesta ei mi ta debe bo si nan tabata varia, pero tin algun produkto ku nan a Of buta tin di den un haber ku makutu. pobresa? No, e no tin di haber ku, e ta gewoon un makutu básiko, bo bisa praktikamente produktonan ku un persona lo ta kumpra. Básicamente tur persona ta cumpra anto riba esaki na manera pan por ehempel, ariña tambe ta productonan cu tur persona lo ta cumpra anto esaki a buta un prijs definitivo e ora Sí, riba dje. sí, sí, sí. Wak, si un hende cumpra algo anto ora el a yega cas el a ripara cu el a caduca. Kiko por hasi den e kaso ei? E tin ku bai bek kuné kaminda el a kumpr'é anto nan tin ku kambia su. Eigenlijk bo no ta supos di bende algu kaduká. Por sosodé ku por ta e personanan no a paga tinu ku e fecha a yega, pero bo ta gewoon bai bek anto nan tin ku kambia Sí, leu riba bo. oké. Ke mèneurenan por bisa bo ta bo mester a wak. No. Oké, oké. Nan tin ku kambi'é pa bo. So eigenlijk e no ta supos di ta den rèki pa mi por kuele. Ora bo bai supermerkado bo ta ga dervan uit ku e e fecha di vensementu no a yega ainda. Korekto. Aunke bo sa haña rèkinan ku Hopi special bia. riba dje, nan ta bai e preis di modo ku bo ta kumpr'é tòg. Pasobra nan tampoko no ke iba pèrdida. Lokual mi ta Pero. estraño tin ora bo ta haña bijvoorbeeld special bèrdat, pero bo bira wak e kos ta kaduká e dia ei. Normalmente despues dje fecha ke kaduká bo no por bendele mas sino, pero promé ke esei, ya e fecha no a e fecha no a yega ainda des bo por bendele. Sí, mi sa mira esei hopi bia. Anto juffrouw sa kiko ami personal ta hopi vervelend, tin ora bo ta bai un baratio, bo ke bai probecha, pero bo mag pas e dia ei di baratio. Esei tambe inderdat sa bini dilanti ku bo no por pas. Ami ta bisa si bo no por pas no kumpra, pasobra pakiko lo mi kumpra algu ku mi no tin sigur ku ta Korekto. keda mi bon, anto despues a te pará den kashi ta bai Ya. pèrdí. Ya. E por ta dies florin mes, pero ta dies florin ku mi por a kumpra pan ku beleg kuné, por ehèmpel. Sí. Dus ami ta bisa si bo no por pas, si bo no ta sigur di dje, no kumpr'el. Tin papiá Ku bo mi ta ripará ku prijsnan ta subi bo por bisa diariamente. Ya. Ya, kiko ta dikon ta esei ta sosodé? Bo sa tin un idea? Ya, tin diferente factor cu por hunga rol den esey. Por ehempel, manera mi a menciona, e depende e cantidad di e productonan cu nan ta cumpra, di unda esaki a bini, por ta na e pais cu nan a cumprele tambe na e momentonan ey ta tin scarcedad. Manera mi ta coge un ehempel, aki na No, Hulanda toevallig dispensa, laatst, se, aha. dispensa. Por ehempel, bo ta yega cumpra un spuitbus awe, ya, nan a bisa dies florin, ya, Otro Bo ta siman. bin mañan, no, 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 bo ta bin mañan era bira dies sinkuenta. Sí. Bo ta bin otro mañan Sí. era bira dies 75. Ja, mi. Ami tambe mak mi bèrdat esei, pero seka Sí. mi awe anto otro siman. Dus e e temporada di un siman ei ta Era pa subi un nos ta florin. imposibel ku lokual ku ya Sí. Ta trece dilanti, no? Sí, normalmente e prijs por varia, ban bisa ora cu e batch caba, dus hende cu ehempel nan a cumpra shen di tal producto, ora cu nan, ora e shen nan ey caba cu nan buta e otro por ta e otro siguiente shen nan cu nan a cumpra ta di un otro un prijs, esey mi por a mi a mak mey cune cu e prijs por varia, pero no mester ta asina si cu nan mo gewoon asina ta subi e prijs, dus en e momente ya bo tin otro un prijs Locual cu ta ta caba. sucediendo. No, esey Mane si, ama yega esey di si ta e mira. caso, ami mester cumpra buscuchi. A kuminsá kumpr'é na dos piko, dos sero sinku, awor ki ta kuater 95 den ménos ku seis luna. Bo kono ne? Anto mi a ripará ku kasi tur siman e ta subri ku djes plaka, djes plaka, kasi diariamente. Anto esei tur hende ta reklamá esei entre komia, no? E ta e ta riparabel. Exactamente, ya. E prijsnan a subi inderdaad, nos ta corda cu nos No, tin pero e inflacion rapidez cu nan ta tambe. subi cu nan, e Ta subi rapidez, cu no? nan, E si. secuencia Un cu tin ta subi cu logica. nan, cu no tin logica. Bo Ya. bisa, hey, ta otro container a bin, of nan por stel Juist. afo, etcetera. Si. Ta Gewoon, comprende. awe ta, mañana ta subi cu djes placa, otro otro siman, E por cada un tin dia ta tambe subi cu djes tambe, placa. si, pero por ta por na e agencia cu nan a cumpra ele tambe prijs a cambia, no? Entonces mi ta Si. cu por ta nan ta cumpra sinku ca di dje pa e buscuchi nan no bay para daña, entonces nan Si. ta cumpra dos ca solamente, vooral si ta toko, y nan ta cumpra menos cu supermercadonan, no? Anto e agencia tambe lo ta bende na un prijs mas caro cu ta buta cu cada bia e ora eso. Hopi bia ora cu bo ta bay toko nan bo ta mira e personanan ta pasa wak riba nan bestellijst kico nan tin mester. Dus ta esaki ta sosode tur siman. Si ta un factor cu por hunga rol cu por ta na e agencia esaki mes tabata caro, ando na e momento e toko tambe ta e ta bende mas caro. Ta pesey nos ta conseha pa wak e lista, anto cumpra caminda ke ta mas barata. Anto si bo tene bo mes na bo lista anto bay cumpra caminda mas barata e ta evita cu bo tin cu baha cumpre den pura un otro caminda cu ta bende por ta dobel di e prijs cu loke cu bo por hañe den un supermercado. Correcto, si. Pero juffrouw no ta na altura si di e reclamo ey? Hopi hende ta bisa nos cu cosnan a bira caro, pero lastimamente nos no ta haci un controle di prijs pa nos sa precies dicon e prijs ta asina. Y loke nos ta haci ta un anotacion di modo cu nos por duna e consumido un bista di kico e prijsnan cu tin riba mercado ta. Si abo sa cu tal caminda ta bende e producto aki caro, bay caminda ta bende mas barato. So tin otro camindanan cu si ta bende Na un prijs un tiki mas Es decir, rasonabel. Fundashon pa Konsumidó no ta su tarea pa kore tras di prijs, etcetera. No, korekto. Nos ta hasi anotashon di prijs. Eigenlijk e kòntròle di prijs ta mas banda di medio, pero atrobe riba e parti di e makutu básiko. Nan si tin un lista un tiki mas amplio ku nan ta hasi e anotashonnan di prijs Ya, riba. e nan ta den nan derecho pa subi nan prijs. Den nan e ta Exactamente. So bon. nos ta Ta bon nos mester ta sa. biba den un merkado liber, Liber. dus Atrobe, nos no sa kiko ta e faktor real ku a hunga un ròl den e kaso aki pa e preis a subi, pasobra manera mi a menshoná ku diferente kaminda ta agensianan ta kumpra na kantidat grandi anto nan ta bai bende na e lugánan mas chikitu. Anto si por por ehèmpel e toko aki a kumpra pa e siman aki so e siguiente siman ku nan subia di preis outomátikamente nan tambe ta subi esun di nan di bai so nan tambe a kumpr'el e mas karu. Ya, ya, ya. Kiko Fundashon pa Konsumidó por yuda konsientisá un hende òf nos pueblo di e komementu afó? E komementu afó, ya. Sí, e ta un kos ku tur kaminda ku bo bira awoki bo ta mira propaganda di diferente kuminda, tur kos ku bo mira afó na Kòrsou tambe tin awor aki. Ya, si bo por afòrte, dikon no? Pero si bo no por afòrte, mi no ta bisa bo bo no por bai prob'é. Pero wak si e ta pas den bo budget. Ta p'esei ami tin un pensamentu ku si bo duna bo mes un allowance, ku ta un, ban bisa un zakgeld pa siman, bo ta keda den bo presupuesto, boso si ta. Zeg maar wat awor aki, 500 florin bo a sobra pa henter un luna pa bo por ban bisa, ban bisa nos, ban nos ta bisa den boki pueblo gewoon draai kuné. Bo ta bisa kiko tur mi por hasi ku e shen algu ku mi tin pa siman. Oso bo ta partié den e kuater simannan ku bo tin pa luna. Na momento ku bo bisa, oké, por ta e luna, e siman aki un gastu èkstra a sali ku mi no a konta riba dje, mi no a spar p'e tampoko, bo ta tòg den e e shen piku ku bo tin Ku bo por sa si bo ta bai kome afó kuné òf no, òf si bo ta bai hasi algu un tiki mas útil kuné. Dus e no ta bisa ku no tin mag, bo tin mag di biba dushi, pasobra no ta pasobra kosnan a bira un tiki mas karu ku normal òf ku nos a kustumá kuné. Pasobra mi ta kohe un ehèmpel, hopi bianan ta bisa bo sinkuenta aña pasá ku dos florin mi por a kumpra hopi, pero mundu ta keda desaroyá. Tin inflashon, kosnan tin ku keda kana, dus e prijsnan nunka mas no ta bai bira manera sinkuenta aña pasá. Asina nos tin ku tene kuenta kuné tambe. Anto nos tin ku sa kon pa nos ta hasi uso mas mihó di e tiki ku nos tin pa nos tambe por sigui bai. Anto es mas, si bo por hasi algu pa bo por gana un sèn èkstra, dikon no? Pasobra ora abo tambe sa ku bo por hasi mas pa bo mes kome mas afo si ta esei bo ta gusta hasi. Òf bai hasi uña mas tantu bia. Ya, pero nos t'ei pa nos yuda nos hendenan, to mi ta kere bera esei ta mihó forma tampoko pa bo bo usa bo sèn tantu di e forma ei, pasobra tin otro direkshonnan ku bo por usa bo sèn tambe. Por ehèmpel, si nos kuminsá for di mainta un breakfast, nos sa ku tin hende No ta por drecha un pan na kas. Nan mester mester pasa kumpra e pastechi, e ham and egg ku tur eseinan, anto ku e juice erbij. Exacto. Si. Wak, aparte ku e no ta gezond, ta bisa nos ta E duna chubi tips chubi. nan. No, nos ta duna tips. Nos no por bisa e persona Awor ta esei kon e mes. tin ku usa su sèn. Tips Nos por duna mes. tips nan si kon pa bo us'é na un manera konsiente. Juist. Awor esei ta keda asina kada persona ku nan ta bisa, ai no, fundashon no tin nada di bisa nos, ami tin gana di kome mi ham and eggs. Tur dia, mi ta pasa cumpr'é tur dia. Pero Sí, despues di usando cinco aña Fundacion di haciele, Salú. exactamente, despues di un aña, dos, tres, tres aña haciele, conta cu bo salú. El a Ah, ke yuda cu kos. algo, bo a subi dies kilo, Sí. a taba awor tin cu, Sí, ta bo sa, p'esei nos t'ei, ariba abou bo ta pa core mi bisa bo a yuda. subi, no, dus E por ta e ta zona manera ku nos ke bisa bo kon pa usa bo sèn asina no ta e kaso. Djis pensa un tiki logis tambe, e ta bon pa mi salú n'e manera ku mi ta komiendo aki kada bia afó, mi sa ki tur nan ta usa pa kushiná, ki tipi zeta. Dus tur esakinan ta algu ku abo mes por tene e ora ei pa bo mira ku an, no si ami mi tambe por ta. Bo ta mira un kuminda dushi, bo ke kome. Purba trael bo mes. Abo sa e ora ki produkto bo a usa, si ki tipo di zeta bo a usa, kon limpi e ta tambe. Dus tur esakinan bo mes por hasi. Esei all by all bo por bisa Fundashon pa Konsumidó ta mene duna tip, no? Nos ta duna bo tip pa bo biba konsiente. Amen, Atrobe ta keda amen. na kada persona si Sí, nan ta sí. tum'el òf no. Así ta gewoon en general tambe, no? Bo por bisa un hende awe algu ku ta bon pa nan, pero ta keda na nan si nan ta tum'el. Pero a lo largo por ta despues di tempu si nan ta bin mira, Hòmber, bo sa e kos ku e persona ei a bisa mi, e ta tin rason. No, e nos haña informashonnan hopi balioso, no? Por Sigur, ehèmpel, sigur. hasi research, etcetera, e ku e dichi yu. Wendy di kiko? E yu den supermercado. Ah, E si. kiko ta gusta. No, so, Na cas. Si. Mi ta mira e den toko bera, e mucha ta mi. Si. E mucha nan ta Mama, gana esaki piki diferente chocolate. cos. Mama, no esaki, mi e chocolate ki e bons bo. Ay. Anto nan no tin nocion di prijs, no? Anto e Nan no mama sa mi ta mira kiko e ta mama, caro of si, no. e mama, e mama mi ta mira e mama di si, wak un rato. Wanta no. I ta bon di nan salú. E ta kita su atencion, berdad? Sí, i nan salú, nan no sa. E salú i e ta kita e mama su su atencion tambe fe riba locual el a bin cumpra, no? Ya? Anto, mi ta bisa no, bo ta lubida, e tabata ya bo ta bira bek. Ya ba otro caminda, ba perde tempu, Ba ba perde perde sèn. tempu, pasobra ora bo ba bo ta mira mas kos, bo ta bolbe ku e mas kos. Si tempu ta sèn Sí, tambe no, so bo sí. por hasi otro cosa útil ku bo tempu. Por ehèmpel, bai drecha bo pia na kas, veile, uña, etcetera. Ta tempu. Tuma tempu, tempu ta balioso, tempu ta pasa lihe. Sí. Anto bo ta ekonomisá tempu tambe, usa bo tempu bon. Ya, nos ta bai yegando na e fin, nos ta yegando tipnan balioso. Mi ta mira ku jefrou ta insistí, laga nos bisa ta deseá, por ehèmpel pa nos oyente ta na altura di e wèpsait. Bo keri duna e nomber dje website por Sí, fabor claro. i number di telefon Sí. etcetera. Sí? Nos website ta fundashonpaconsumidor punto cw, dus www punto fundashonpaconsumidor punto cw. Bo skibi gewoon Fundashon pa Konsumidó riba Google tambe. Tambe bo ta yega na dje. Ok. Nos Facebook ta Fundashon pa Konsumidó. Via di e Facebook aki tambe tin un link ku bo por klik bai riba nos website. Akinan bo ta mira tur e tipnan importante ku bo por tene kuenta kuné. Tur e anotashonnan di prijs ku nos a hasi, mas esun di awe tambe ku ta esnan di botika, esnan di supermerkado, komunikadonan. Anto mas importante kiko tur ta bo derecho i debernan. Anto ke si e prijsnan di botika, otro bia bo ta kohe un otro sekshon di supermerkado, Korekto, etcetera. korekto. Nos Anto tin e. diferente diferente makutu pa aña ku nos ta hasi anotashon di dje. Den e kaso aki promé ku esun di botika nos hasi por ehèmpel pa artíkulonan di skol, e artíkulonan ku mas ta wòrdu kumprá pa temporada di back to school. Dus akinan Anto tambe boso bo ta por a pone traha e un lista. prijsnan, si lista di prijsnan Eksaktamente, nos ta bishita di diferente diferente Instans, empresanan. insta, korekto, nos bai diferente negoshi, anto akinan den esun di skol si nos a kue e prijs di Ta mas balioso, barata. e, ta balioso, Sí, informashonnan claro. sumamente Sí. balioso. Ah, si bo hasi Nos por haña riba e lista website, aki, eh. bo sa kiko tur bo por spar na dje, Sí. anto kiko tur bo por hasi extra kuné tambe, no? Sigur, sigur. Ok. Sí. Un Ah. pregunta, no? Ora bo sa ta intermediá, e ta bai fácil? Sí, nos ta haña hopi bon koperashon di e negoshantenan òf Danki di e Dios. komersiantenan. Dus na momento ku nos yega semper tin solushon. Anto si no tin solushon mes, semper bo por bai un stap un tiki mas aleu ku ta un small claims court, un korte di kasonan te ku 10,000 florin, kaminda un wes lo bai dikta e ora i kiko e e resultado lo mester ta. Aha. Bon. Masha bon mes. Jefrouw keri duna algun un lastu palabra? Sí, claro. Kuminsá presupuestá. Si ta promé, kuminsá presupuestá pa bo tin un mihó bista kiko bo gastunan ta, anto e di mes tambe bo Kon ta. asina? Presupuestá kon? Presupuestá, des presupuesto manera mi a splika tabata e papel ku pèn ku bo ta kué, Sí. na fancy un papel ku un pèn bo ta skibi kiko bo entrada ta, kiko bo gastunan vast ta, kiko bo ta sobra, anto kiko bo por hasi algu otro kuné. Dus kuminsá presupuestá di modo ku bo tin un mihó bista riba kiko bo gastunan ta pa evitá ku bo ta gasta mas di loke ku bo tin. Esaki ta un manera ku bo por biba òf ku bo por saka un mihó probecho di loke ku bo tin. Anto mi ta asumí ku hendenan ku ta bai supermerkado regularmente sa mas o ménos e preisnan. Ke men tal bes riba e lista di kompra bo por kuminsá asta skibi e preisnan, no? Dimas, Pa sí, bo sí. tin un idea. Òf bo ta subi riba nos wèpsait anto wak kiko e preisnan ta. Sí, Ah, tambe bo por ya, hasi. ya. Ok. Ker disi presupuestá ta hopi importante. Presupuestá ta importante, so ora bo sa kiko bo tin pa gasta, kiko bo no tin pa gasta, traha bo lista na momento ku bo ta bai supermarket, esaki ta evitá ku bo ta kumpra dimas, anto ya, gewoon Ya. biba un tiki konsiente. Anto Bo no bai control, ku no? hamber. Sí. Sí, no Bon, bai ku no hamber. bai ku hamber. No, ta bèrdat. Sí. I mi a meti hamber, te yega te kumpa yen kos. Sí, pasobra na e momento Kome, kome, tur kos ku bo kiko, mira, kiko, kiko. eksakto, tur Despues kos mi ku bisa, bo mira, sí. Kiko mi ta bezig ta komiendo Sí, sí. aki? Ta tur hende por dominá su. Mane, Mi a ku mi, chips, ata mi sí, ku chips. a mi Ku mes tin un chocolate. problema Ay, ku no. si mi bai un supermerkado, un un supermerkado spesífiko, anto nan ta bende algun hala, Kla traha kaba, si. Anto bo ta tanten bo ta kana asina ki bo ta mira nan e holó ta dal bo, e stoma ta kuminsá gruña, anto bo ta haña bo ta kumpr'é bo ta den bo baki, despues bo ta haña gana di kuminsá hap un pida, despues bo ta kòrda ku bo no por kom'é, despues bo no pag'é. Kende bo sa ora ku bo bai ku hamber bo ta kumpra kos ku bo tin mester, sierto, siendo ku bo a bai supermerkado pa kumpra kos pa bo kushiná mèrdia ta bo sali ku hala bo tras ku bo no ta tin mester di dje. Juist. Lo bo no kumpr'é otro ora. Alblief? Otro ora lo bo no cumpri si bo tin. Exactamente, pasobra bo bai gericht riba loke bo tin mester. Na momento cu bo tin hamber ta un tiki cu bo emocionnan. Si. Ta tin un tempo cu mi a dicidi Ya, bo cu. tin cu satisface e hamber, bo tin cu. Di un of otro manera. Si, bo por keda cana cu hamber, anto bo tin sèn den saco. Si, mi no sa cu e tep aki ta valioso, dus mi ta trece padilanti pa fundacion. Mi mes a hinga den mi mente asina e purba bai supermercado menos, si ta posibel. Si, pasobra hopi bia bo sa tin un cos den freezer ei, tin un cos den frigidaire, bo tin un caba cune. Anto e ta un parti Usa loke tambe. ku bo tin na Korekto, frishider na e momento korekto. ei. Sí, bo tin ora Anto. bo por traha Ata bo henter un kumpr'é, bo mil. tin un kab'é. Sí, Sí, anto mi bia eksakto. tin sierto kosnan bai wak ta seki bai kaduká hasi uso di nan. Sí, Sí. Sí. sí, e ta Ok. evitá ku bo tin despresio di kuminda, no? Juist. Sí, masha masha danki. Nos kere yama na señora Akbar, sí, pa a duna nos informashonnan asina balioso awe meinta. Realmente tabata e ta bendishoná. Sí, Ya nos por amén, haña na su lugar. informashonnan, sí, informashonnan sumamente balioso i tambe e tip ku nos a haña informashon kaminda nos por bishita e website ku nos por haña informashonnan adishonal konstantemente nos ta keda up to date ya pa informashonnan anto esakinan ta yuda nos sigur pa bira mas konsiente pa gasta mas konsiente i na un manera strukturá ma asina ku nos por spaar tambe. Exactamente, Sí. sí. Ami ta bisa biba konsiente no ta nifiká biba miserabel. Dus tur kos por, basta bo keda den bo budget, basta bo presupuestá, anto sa presis na kiko bo ta usando, anto importante, Semper bo tin bo spaargeld den banda. Yes. Ya, bo ta biba mas dushi Sí. i bo por hasi mas kos tambe ku bo sèn. Korekto. Exactamente. Hasta bo bai ku un vakansi. Hasta bo bai biaha Exactamente. Yes. e sèn ku bo spaar. Bo bira mas mihó. Sí. No, bale la pena ku nos tin un fundashon pa konsumidó. Amen. Hendenan ku ta yuda nos Pa nos por tin un mihó kalidat di bida. Sí. Exactamente. Anto, Verdad? esei ta nifiká ku nos ta bai mira e garoshinan den rei asina i yen yen ku nan no por paga mas. No, Sí. so awor nos Por bin. skohe lokual bo Nos por kumpra. Korekto. Hopi importante tambe wak kiko bo ta kumpra, dus wak e prijs, pa bo no kuenta despues bo tin ku laga el e para. Ya. Tin cierto cosnan por ta cu bo no por afford, dus no Sí. no djis cue yena bo garoshi. So ora bo yega casa ta un sorpresa grandi bo ta haña, mira cu bo yega un bon di cinco shen florin por ehempel. Correcto. Anto tin supermercado pa bo ta mas sigur, bo por hasta scan e producto pa bo sa e E prijs prijs, preciso. Tur tur ora e correcto. ta duidelijk. Eigenlijk e prijs ta mester ta buta asi, Sí. dus si na momento Ta cu tur bo mira ora cu no tin nan un tin. prijs, bo por bisa cualcun persona cu ora bo ta e prijs, so mi mester sa kico mi ta cumpra. Anto si bo no ta Juist. sigur dje prijs, Preferibel a para pa bo no yega ku e un kos kere ku e ta kosta dies florin anto bo a yega aña na binti florin. Sorpresa. Anto no hasi kos pa hende wak. Exactamente. Exactamente. Nos yega na fin di bo programa. Nos a bule e orario ta hopi interesante. Nos tabata tin awe meinta huntu ku nos e representantenan di Fundashon pa Konsumidó, Juffrouw Rishida Akbar. Kende abimente na un manera elokuente a pasa nos ya e informashonnan, a kompartí ku nos informashonnan sumamente balioso, shonnan Nos a bira un nos tiki mas sabí nos a bira atrobe. mas sabí, nos a wòrdu konsientisá atrobe ku nos tin instansianan ku ta interesá den nos bienestar i ke yuda nos, duna nos tepnan, nos por bishita e website. Ke website atrobe? E ta www.fundashonpaconsumidor.cw. Si, tin un number di telefòn tambe ku nan Si, e alkansa? number di telefòn ta 462 6666. Ok. Asina ki nos yega na fin di bo programa. Nos ke sa, awe nos ta tin huntu ku nos personanan. Representantenan di e Fundashon pa Konsumidó i nos kier gradisiele pa tabata presente pa aseptá nos invitashon. Huntu ku nos tambe Gerda Today tambe ke despidí. Sí, nos ta deseá nos tushe oyentenan un tushe weekend safe, bai trankil, kuida. Anto nos ta topa otro siman ku poder di Dios. Amen. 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 Sea semper kontentu. I mesora nos ta bai kuminsá ku e programa Médiko Misionero Bio Naturista. Maske pueblo ta lamenta, no perde speransa. Maske ta poko t'esnan ku a Kerido oyente, Dios bendiciona bo ricamente. Yahweh meinta. Bio naturista, si, nos kere gradici Dios pa permiti nos un bia mas den su programa. Medico misionero bio naturista. Nos tin cu bisa rumannan cu Bionaturista ta bayendo sumamente bon, sumamente bendiciona. Nos ta creciendo tur dia mas y mas, clientenan sumamente satisfecho. Anto, mi ke bisa bo cu den un tempo manera esaki, caminda tin crisis, rumornan di guera, nos mes akinan na Corsou ta den un zona di guera. Anto, caminda tin. Rumornan di gueranan nuklear, ya, Merka ku Rusia, ya, anto tambe meimei di kalamidatnan manera desasternan natural manera tsunami, ya, kandelanan, ya, di mondi, kandelanan di kas, di siudat, mansionnan, i rònt mundu ta reina krisis aktualmente, anto. Esei tambe huntu ku ne masha hopi malesanan rònt mundu, malesanan ta asotando ya nos Kòrsou tambe, nos salubridat públiko tambe ta den krísis, dòkternan den CMC, spesialistanan ta bandoná hòspital aki na Kòrsou na gran eskala i esaki tin komo konsekuensia Bo tin listanan largu di espera, ya, ku resultado ku hopi hende no ta hale, hopi hende ta muriendo, ya. Si bo pidi un sita awor aki, bo por haña un sita te otro aña ku Dios ke. I tin hende a bisa nos ku el haña un sita te aki ocho luna, ke si te aki te otro aña bani mart nen, ya. Anto e situashon aki ta pone ku tin masha hopi hende malu. Hopi hende ta bira desesperá, deprimí, nervioso, anshá, ya, biba ku miedu, ya. Anto hopi hende ta haña depreshon tambe i pero rumannan tin solushon, ya. Nos tur por kòrda kon Kristu Hesus, nos Señor i Salbador, Tempu ku e tabata kana aki riba tera, ya, e ra sana tur hende. Bo ta kòrda? E ta mesun Dios di ayera, mesun Dios djawe, mesun Dios di semper, ya, ku ta stima hende, ya, ku ta ku t'ei pa yuda hende. E no bin pa kondená hende, ma pa salba hende. Ya, kerido ruman, anto e ta bisa bo awe meinta, Bin serka mi, esnan ku ta kansá i kargá, i ami ta duna bo Deskanso. Ami ta duna bo pas den bo kurason. Ya, ami ta e solushon, kerido rumannan. Anto nos ta kòrda kon Hesus, ya, ta kura tur e enfermonan ku bini serka dje. Ya, e ta kambia nan tristesa den alegria, nan lágrima den baile, nan miedu den speransa. Ya, anto awe beinta, kerido rumannan. Dios mirando lokual ta pasando aki na Kòrsou tambe, ku hopi malesanan a skohe nos di bionaturista pa ta un instrumento den man di Dios, ya, pa yuda e pueblo di Kòrsou pa tin un mihó kalidat di bida, ya, pa kambia lágrimanan den baile. Pa kambia desesperashon den speransa, pa kambia tristesa den alegria, i pa kambia malesa den salú, kerido rumannan. I nos ta logrando grandemente. Bionaturista, médiko misionero pa diesinku aña sirbiendo e pueblo di Kòrsou ku gran éksito. I kerido rumannan, un ta papia so nos ta papia, pero Nos tin testimonio, hendenan ta papia bisa kon bon e suplementonan di Bionaturista ta. Ya mi meinta, nos tin testimonio di e produkto ku mas ta bendiendo na Bionaturista ku ta e produkto di Vari. Vari, kerido rumannan, pa hendenan ku tin mal sirkulashon di sanger, hendenan ku tin doló di rudia, doló di brasa, doló di ènkel, pia ku ta kue kramp, Pia ku ta kue djaka, pia ku ta hincha, Pia ku ta bira pretu, dedenan ku ta bira doof. Anto tur esakinan ta síntomanan, resultado di mal sirkulashon di sanger, ardunan ku ta verstòp. Anto kiko si bo por hasi? Awèl, vari ta e úniko ku ta habri bo ardunan mesora, kerido rumannan. Bo ta haña resultado. Skucha un testimonio aki. Radio Skuchanan san pasa na Bureau Naturista kumpra ku san vari. Dikon mi ta bisa asina? Mi ta ta usa e produkto ei, el a kaba, mi no wòri mas. Ma segun mi ta durmié, pia ta ku e stek, pia ta ku e stek. Mi ta bòlta aki, bòlta ya. Ora mi di no, Rumannan no ta wega pasa na bio naturista kumpra bo bari e ta un solushon. Awor ku mi a bini mi a kumpra dos pa luga unu. Mi ta kere den dje pasobra ora mi a dal bebe kere bebe bebe mi ta ami no ta bebe un mainta un merdia anto anochi prome ku mi drumi mi ta bolbe bebe un. P'esei mi ta bisa no keda sin pasa na bio naturista. Cumpra bo bari, e ta yuda, e ta un solucion. Bo sangre ta circula, bo ta durmi trankil anochi. Batendele, kerido rumannan, vari ta e solucion. I nos tin, ya, mas testimonio tambe di vari, e con vari, kerido ruman, a salba hende su bida, hende cu tabata haña ataka, anto ataka di celebre, ya, hersenbloeding, ya. Ku ta fatal. Awel, skucha e testimonio aki. Mi tabata ta sinti un doló hopi fuerte den un parti di mi kabes, den mi selebre mi ta tin doló e kabes, no e doló e kabes tabata kue den mi parti di mi man drechi, bate den mi pal man, mi pia tabata kue kramp kuriente ku tur esenan mi tabata sinti mi den mi tur parti di mi kuponan tabata trèk mi tripanan mi tabata sinti den mi nir mi ta sinti den mi mi den por a bai af hopi doló mi ta hopi nervioso mi ruman rekomendá mi bini kinane bin kumpra e vari kinanan normal bini bin kumpr'el ma bebel dos dos bebe manera mester ta ma bebel. Actualmente awor aki mi ta sinti mi curpa hopi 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 bon mes bebiendo e cosa ey. Mi ta recomenda cu e ta bon, hopi bon pa e so nan bisa mi ta un ataka ke mende mi tabata bay haña. Un ataka e tabata bay haña kerido rumannan. Mi tabata ta sinti un dolor pa hopi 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 bon mes bebiendo e cosa ey. Mi ta recomenda cu e ta bon, hopi bon pa e so nan bisa mi ta un ataka ke mende mi tabata bay hañando. Anto ataka celebrar. A cumprele aki na nan mi ta bebele te awor cu mi kita bay di dos boter. Hopi bon mes, hopi hopi bon. Mi tin di un boca di gradeci na Dios ni e remente ni aki na nan. Masha masha bon mes. Kerido rumannan, e nòmber ta vari. Bo ta hañ'é solamente na Bionaturista. Lo mai buska yun otro kaminda pasobra nan no tine. Ta Bionaturista so ta spesialisá den dje. Ya, Bionaturista ta ofresé bo vari, ya, solushon pa tur e problemanan ku nos a menshoná einan, pia ku ta kue kram, pia ku ta kue stek, pia ku ta kue djaka, pia ku ta kima bo dje, pia ku Ta hincha, ya, brasanan ku ta doló, rudia, ya, enkel, dedenan ku ta bira doof, ya, dedenan ku ta kue kramp. Anto vari so ta kit'é. Bo a skuch'el, kerido rumannan, e mihó suplemento pa lokual ta sirkulashon di sanger. Dòkter bisa bo bo tin mal sirkulashon di sanger, mesora bo sa e solushon. Ta vari ba scuché e testimonionan. Y awe meinta, kerido oyente, nos tin mas testimonio pa bo tambe di otro productonan. Ya, productonan ya pa hendenan cu tin problema cu sucu, sucu haltu of diabetico, anto esaki ta e solucion. Ya, DNA-B, scuchele. E ta baha bo suku rapidamente, anto e ta puro natural. Di Peru e ta. Oyentenan tur bon dia, mi nomber ta Rignald Mauricia, awe mi inta mi tambe ke duna un testimonio tokante di e remedi ku ta DAB, Bio Naturista. Mi ruman homber na Hulanda tin años ta sufri di diabet, di suku, malesa di suku, anto a tende un tal meneer Angel Barsi papia na radio di e suplemento aki, m'a disidí kumpr'é, mand'é Hulanda pa mi ruman homber. Den fe, grandi tabata mi sorpresa ku mi ruman homber yama mi despues di un luna mi bisa mi su suku a baha te ku dòkternan a mesa di stòp e remedinan ku ta ta usa ku no ta natural i di suku. Dus awe mainta mi tambe ta testiguá ku e remedi ke ta bon sigur, e ta yuda, ami ta ami por duna testimonio di esei. Pasobra mi ruman bo tin mas ku binti aña ku suku, anto awor e ke suku a baha relativamente kasi kompleto el a baha. Dus mi ta duna e rekomendashon pa mi rumannan ku ta skucha, kumpl'é pasobra e ta duna resultado sigur. Dios bendishoná mi rumannan. Amen danki igualmente. DNA bay e nomber ta e mihor producto pa drecha bo nivel di suku. E ta baha e nivel di suku rapidamente, e ta puro natural, e ta di Peru. I bo pensa si e ta di Peru e ta bon sigur. I ademas e ta di bionaturista, ke desir e tin e sertifikado di kalidat ISO ya pa sostenele. Bo sa ku ta kalidat i tambe e ta higieniko. DNAB e mihó suplemento pa suku pa diabétikonan. Pasa busk'el na Bionaturista. Bionaturista ta keda na Rio Canario, bo tienda di salud na Rio Canario, e tienda di salud na Rio Canario. Fi ora ke ta na Rio Canario, bo sa ku ta e mihó tienda di salud di momento. Nos ta keda pegá pegá ku e pòmp di gasolin di Vandis. E pòmp di gasolin ku ta bai den direkshon di warda di polis. Pasobra ta dos pòmp tin, no? Awèl, esun ku ta bai direkshon di warda di polis, awèl, ora bo ta riba su parkeerplaats, rèk bo man asina aki, kasi kasi bo por mishi ku bio na turista, asina serka nos ta di dje, pegá pegá ku e pòmp di gasolin. Ya? Kaminda antes tabata Hotel La Peno, einan nos ta. Pegá ku nos tin un misa, tin un kapsalon, tin un spa. Tambe pegá ku nos einan, ya, nos bisiña tambe ta Prins Bernhard Kleuterschool. Ya, ker desir bishitá nos awe mes. Ya, nos ta bri di djaluna te ku djabièrnè, for di nuebe or di meinta te ku mitar i un di mèrdia, i nos ta habri bèk dos or pa seis or djatardi. Awe sí, awe djabièrnè, nos ta sera sinku or. Ke desir, bai fe awor aki, no warda te último ora. Ya, probechá. Pa asina ei bo tin sigur ku bo tin bo suplemento di bionaturista den bo kas pa bo pasa e wikènt kuné. Anto bo sa ku nada malu bo pasa bo, ya ku bo ta bon di salud, garantisá ora bo tin e produktonan di bionaturista den bo kas, den bo poder. I nos tin mas testimonio, kerido rumannan. di un produkto sumamente importante, e produkto ku ta hasiendo furor aktualmente, Men 3X, Eric Men 3X, tin hende ta yam'é Men 3X, sí, pasobra e ta hasi tres kos, e ta yena testerona, e ta yena libido i e ta yena potensia i energia, kerido rumannan. Anto Mentrix ta tremendamente bon. E mihó suplemento pa hende hòmber ku hamas a trapa pia riba suela di Kòrsou. Pasobra esaki sí ta shen por shento di yerba, shen por shento natural. Pasobra ta di bionaturista e ta. Di Peru e ta. Es desir, bo sa sigur ku e ta bon, ku e ta responsabel, ku e ta garantisá, ku e ta konfiabel. Esaki si no tin Viagra den dje. No, esaki ta puru yerba, kerido rumannan. Ke desir, konfiabel sigur, responsabel sigur, siguridat sigur. Skuch'ele, pasobra. Tur hende ta kontentu kuné. Skucha e testimonio aki. Mi ke duna un testimonio di e produkto Men tres X na Bionaturista. Wèl, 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 e produkto ei ta hasi milager pa e nòmber. E nòmbernan ke tuma nochi plasentero, kumesa ora e dat a subi, e erekshon su frekuensia ta baha, e durashon tambe ta baha. Wèl, e tablèt Men tres X mitar. No hus'é kompleto. Mitar ta hasi un trabou tremendo pa hòmbernan ku ta subi di edat, hòmbernan ku tin problema ku erekshon, hòmbernan ku tin problema ku potensial, hòmbernan ku dor di edat e potensia ta baha, ta mengua. Wèl, mi turista, un di e mihó produktonan pa ku esei. Mi a eksperensiá yen produkto natural. Pero esaki ta campeon mundial. Mentri ex bay buske prome ke caba pasobra ta un cos tremendo e ta haci. Amen. No solamente e ta yena bo testerona y libido, pero e ta bon tambe pa prostat tambe ta den bon condicion. E ta drecha bo prostat tambe. Kerido ba, i e ta duna hopi energia. Deportistanan tambe ta us'é. Bo a tende kon e kabayero ta duna e testimonio? Wèl, wèl, wèl! Ah, esaki ta natural, e ta kampion mundial. Men 3X, busk'el awe mes. Tur hende ta papia di dje. E ta sali den korant Extra. Ah, nos ta mira den Extra i esei ta bon sigur, kerido rumannan. Men 3X. Busk'é awe mes. Na Bionaturista so bo ta hañ'é. Bai busk'é awe mes, kerido rumannan. I, kerido rumannan, nos tin pa damasnan tambe, nos tin un suplemento pa e hormonanan. Hende hòmber tin testerona, e damanan hormona. Anto wèl pa damas nos tin un suplemento ku yama Damas, si, e tambe ta Ora bo ta sinti bo sin smaak así ki bo sa kimi ke ben, anto e ta yena bo bo smaak bek, e animo t'ei. Ya pa damas, a e vitamina pa hormona, ta regulá bo hormonanan, ya. Busk'el spesialmente pa damasnan, ya. Kabayero tin di dje, e dama tambe tin di dje. Damas, spesialmente pa damasnan di Kòrsou, ya, i pa tur damas ku ta biba tambe riba Kòrsou, no ta importá bo nashon, damas ta pa henter e nashon. Busk'el awe mes. Kerido rumannan, nos tin bon notisia pa bo, ya. Hendenan ku tin problema ku nir, hendenan ku tin problema ku nir, a tin solushon. Ya, el a yega Kòrsou, un produkto ku yama Ren, ta drecha bo nir, ya, i ke den bon fushon. I asta hendenan ku ta dialisá, a stòp di dialisá, a kura. Skuch'el. Awe meinta. Danki danki igualmente Basi. Dikon mi ta puntra pasobra tin testimonio di ku hendenan a usa e produkto di bo aki anto nan mira subi asina hopi te ku nan a stop di dialisa nan ta dialisa awor. Anto nan a rekomendá nan rumannan tambe pa kumpr'é akinan na Kòrsou, pa bai kumpr'é, pasobra si e subi nan mil, nan no ta dialisá mas. Amen. No perde speransa. Tin speransa. Bio naturista t'ei. Pa kaminda tin desesperashon trese speransa. Kaminda tin sufrimentu trese alegria. Kaminda tin lágrima. Cambia den baile e alegria. Bio Naturista. Sirbiendo e pueblo di Kòrsou ku kariño i amor. I e pueblo di Kòrsou haña un mihó kalidat di bida. E pueblo di Kòrsou haña solushon. E pueblo di Kòrsou a haña un direkshon. E pueblo di Kòrsou awor a haña forsa. Awor e pueblo di Kòrsou a haña speransa bèk. Nan a lanta bèk, kerido rumannan, riba pia bèk. Ya, no doblá, pero riba pia, pará pará, rèk rèk. Straks raak, e pueblo di Kòrsou balente, sí, pasobra e sa ku Bionaturista ta para su tras pa sostené komo un backup. Bionaturista, wes i lomba di Kòrsou. Hende por biba awor ki konfiá ku si bo bira malu mes, tin solushon. Un tin mester bai riba wachtlijst, un tin mester bai riba lista di espera. Pero yudansa mesora, solushon mesora, salú mesora na Bionaturista bo mester ta mesora. Bai awor aki mes, buska bo suplimentonan na e tienda di salú di momento. Esun ku ta hasi milager, esun, sí, ku ta di Dios, esun ku ta di Jesucristo, no ku boka. Pero di kurason, di bèrdat. Nos aki tin bintitres aña ta prediká e Palabra di Dios na e radio aki, kerido rumannan. Nos ta semper ku Dios. Promé ku bionaturistanan se, ya nos tabata ku Dios kaba. Bionaturista tin diesinku aña, e sirbidor aki tin bintitres aña ta prediká e evangelio na e radio aki. Ke disir, bo tin sigur sigur ku nos ta ku Dios di bèrdat, no ku nos ta usa nòmber di Dios dis pa interesnan personal, kerido rumannan. Pero nos aki sí ta ku Dios di bèrdat. Anto ta p'esei bo ta haña e resultadonan aki tambe. I tur hende sa ku bionaturista nos ta hasi orashon pa bo. I nos ta hasi orashon Riba e suplimentonan, ya, nos ta hasi oracion, kerido rumannan. Anto tin cuenta nos no ta cobra pa oracion, oracion gratis. Anto nos ta hasi oracion den nos tienda mes, ya. Si cu hende bai bai bo cas despues pa cobra bo, no, nos ta bai un cas di hende, einan nos ta hasi oracion cu bo, ya. Si bo kier nos ta hasi oracion cu bo na telefon tambe. Ya, so nos sí no ta cobra nada nada pa oracion, no, Dios di por nada bañ'é, por nada bo tin cu dun'é. Rumannan, no tin mag di cobra pa haci oracion, laga mi bisa bo bon cla. Bijbel ta bisa bo no tin mag di cobra pa haci oracion. Bo haña un hende, e yama su mes maestro, anto e bin cobra bo Pa hasi orashon, kore bai lag'é ta ku diabel bo a topa. Bon, kòrda esei. Ken ku kobra bo pa orashon, ta di diabel e ta, no ta di Dios. Ya, no kai den e trampa ei. Ker disi, Hesus nunka a kobra yu hende. Apòstelnan nunka a kobra yu hende. Al kontrario, ora nan a kere paga nan, nan a di ku nan, Bai a banda, Satanas! Por nada nos a ñe, por nada nos ta dun'é. Bon bionaturista bo mester ta, kerido rumannan. Nos tin suplemento pa prostat, suplemento pa preshon, suplemento pa kolesteròl, pa diabétiko. Tur e kosnan aki bo ta haña na bionaturista, kerido rumannan. Ya. Pa hendenan ku tin doló di pia, doló di tripa, hendenan ku doló di stoma, tur esakinan na Bionaturista bo ta haña nan. Asina ki nos yega na fin di bo programa Médiko Misionero Bionaturista. Nos ta gradisí bo pa bo sintonia. Danki pa kumpra serka nos, danki pa bishitá nos, danki pa sostené nos. Kòrda, laga nos yuda otro, un boka bisa otro. Buska bo suplemento na Bionaturista. Mand'é. Bo mira un hende ta malu, mand'é na Bionaturista. Kerido ruman, bo soma bo sa sigur ayina e ta haña bon trato i bon preis. I bon servisio, Bionaturista. Danki pa pasa palabra, danki pa a rekomendá otro hende pa bin na Bionaturista. Dios ta rekompensá bo, Dios ta bendishoná bo, Dios ta yuda bo sigur sigur. Pasa un felis dia i nos ta invitá bo pa keda den sintonia di bo radio emisora Radio Delta pa e mihó programashon ku ta bai sigui awor. Di nos amiga i kolega Marjorie Noor, mihó konosí komo Mai di Mangusá, pero awe meinta komo Mai. di Radio Delta. Aha. Gosa di e programa, e ta bon sigur. Chau chau y dudui. Pensa kon remarkabel, induplikabel i milagroso e ta pa ta abo. Hace tanto tiempo yo compré una iglesia a precio de sangre entre crudo dolor. Hace tanto tiempo que envié a mi hijo para rescatar lo que se perdió. Hace tanto tiempo que estoy deseando esa humilde entrega de un adorador que solo se postra ante mi presencia y no a las ofertas de una posición. Hace tanto tiempo que estoy deseando que muestre mi imagen que es la del amor, que no se confunda entre tanta gente, que sea distinta solo como yo, que no se divida como suele a veces, entrando en contiendas y en discusión, buscando alcanzar a ser más grande que el otro. Si en el universo el grande soy yo, yo quiero una iglesia que me dé la gloria y procure la unión. Yo quiero una iglesia que sane al herido, que rompa cadenas, liberte al cautivo, aclare la mente al que está confundido y que hable verdad. Yo quiero una iglesia que con su mirada brinde esperanza al alma angustiada. Yo quiero una iglesia que sane la herida de esta humanidad. Yo quiero un rebaño donde mis ovejas se sientan seguras y llenas de paz, donde mi palabra sea su alimento, allí quiero morar. Yo quiero una iglesia que con su alabanza perfume mi trono, me dé ese lugar. Una iglesia que sepa hacer la diferencia entre el bien y el mal. ¿Dónde está la iglesia que fue perdonada y que fue librada del castigo atroz? Aquella que al ver si alguno ha caído, les tiende la mano y perdona su error. Iglesia despierta, ya llegó el momento de tu redención. Yo quiero una iglesia que sane al herido, que rompa cadenas, liberte al cautivo, aclare la mente al que está confundido y que hable verdad. Yo quiero una iglesia que con su mirada brinde esperanza al alma angustiada. Yo quiero una iglesia que sane la herida de esta humanidad. Yo quiero un rebaño donde mis ovejas se sientan seguras y llenas de paz, donde mi palabra sea su alimento, allí quiero morar. Un sabí un dia bisa ku den bida bo tin ku mira den sinku direkshon, dilanti pa sa unda bo ta bai, patras pa no lubida di unda bo a bin, abou pa no trapa niun hende, na banda pa wak ken ta apoyá bo den e momentunan mas difísil, i ariba pa no lubidá ku tin un Dios ku nunka lo bandoná bo i semper lo duna bo forsa pa sigui padilanti. Ki lo mi bisa na Jehova? Tur loke mi por bisa ta danki Dios. Kiko lo mi bisa na mi Tata? Tur loke. dia m'a puntra Kandela, Abo ta esun mas fuerte, no? Kandela respondé, No, awa ta mas fuerte, pasobra ora e mishi ku mi, mi ta bira huma. M'a puntra awa, Abo ta esun mas fuerte? Awa respondé, No, solo ta mas fuerte. Paso ora e bria, mi ta evaporá. M'a puntra solo, Abo ta esun mas fuerte? Solo a respondé, No, nubia ta mas fuerte. Paso e por tapá mi for di superfisie di tera. M'a puntra nubia, Nubia, abo ta esun mas fuerte anto? Nubia respondé, No, bientu ta mas fuerte. Paso e por move mi, hiba mi kaminda e ke. M'a puntra bientu, E ora ei ta abo ta esun mas fuerte? Bientu a respondé, No, e seru ta mas fuerte. Paso ora mi dal den dje, mi ta kibra. Mi a bira mira e seru i mi a puntr'é, Ke men abo ta esun mas fuerte anto? E seru a respondé, No, hende ta mas fuerte. Pasó e por dominá mi i asta destruí mi si e ke. M'a puntra hende e ora ei abo ta esun mas fuerte. Hende a respondé, No, morto ta mas fuerte. Niun hende ta skapa di dje. M'a bai serka morto i puntr'é, Morto, M'a komprondé ku ta bo ta esun mas fuerte. Morto a bisa mi, No, no, no. Pa siglonan m'a kere mi tabata esun mas fuerte. Pero un dia mi a mata un hende, pero despues di tres dia e hende ei a resusitá i a derotá mi. For di e dia ei mi sa ku mi no por vensé. Su nòmber ta Kristu Hesus. Pues, si abo ta kere den Kristu Hesus, nunka tene bèrgwensa di dje, ni pèrdè speransa. I si bo no a aseptá Kristu ainda komo bo Salbador, e ta yama bo awe. Felis dia! Skirbí pa un outor anónimo. Hola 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 mi gente belísima felis mainta konta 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 riba e djabierne aki nos ta kontentu ku awe atrobe pa disidí ku ta Radio Delta bo ta skucha ku ta abo ta úniko bo ta skucha danki danki na kada un di boso un brasa duru duru pa kada un di boso kontentu ku bo t'ei huntu ku mi Atrobe, dushi yu. Mi ta super kontentu ku tur djabierne, aunke tin mil radio, bo ta disidí tòg di skucha ami. Ha? Sí, asina e kos mester ta tambe, no? Skucha ami, nos ta keda kontentu, nos ta keda bon ku otro, òf no? Un mainta bendishoná pa kada un di boso. Bo sa, mi sa ki kansion mi kuminsá kuné. M'a pensa, mion ingles, ingles, bo sa e, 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 komo ta yama nan? E reflex, refle, reflection. E reflectionnan na ingles ta dushi. Awèl, ban kuminsá ku Spanish Harlem di Benny King. Asina nos a kuminsá den abo. Ta absolutamente, bo sa kiko? Úniko. Anto bo sa kaba, bo sirbidó ta Marjorie Noor. Ken mas? There is a rose in Spanish Harlem. Ai, nos a kuminsá dushi, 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 pero bo mester ta djabièrnè, nos ta dal un mas, despues nos ta sigui un tiki mas forsa, ah, un tiki mas grasia. Esakinan tin hopi grasia, pero tin hende ta hena muchu slow pa djabièrnè. Ban skucha awor aki So Many Ways ku Brook Benton. Your lips on mine are soft as dew. Your kiss is so divine. Your eyes are like the sky of blue and stars that brightly shine. Your voice is sweet like violins and warm like summer day. I love you, I love you, I love you in oh so many, so many ways. Your touch is like a breath of spring. You give life to my soul. To me, sweetheart, you're everything that I ever hoped to hold. A smile from you lights up my heart and brightens all my days. And I just love you, I love you, I love you. In oh, so many, so many ways. If words could say how much I care, my dear, you'd be amazed. I love you, I love you, I love you in oh, so many, so many ways. Un saludo na tur mi dushi oyentenan manera Mama Tis, Ilse, Rudy ku Ruth, naturalmente mi amiga i kolega i, sorry kolega? Chef, Edlin Ignesis, Malte Chingonfat i Lucky i Seikta on. Carla, Carla tambe, Carla Rosario t'ei. Na mi wak, na mi wak. Mickey Coleman, danki, danki na kada un di boso. I tur esnan ka bisa. Ah, Marjorie tambe t'ei. Danki, Marjorie. Danki na kada un di boso. Ah, bo mes sa, mi tin mi amiganan Esther, Esther ku semper t'ei, Esther Valentin. Anto no lubida mes riba Maureen, bo a tende? Ah, ke para ketu. Glenda Brenet, danki, danki na kada un di bosnan. Nos ta ban subié un ratu, nos ta subié ku Yamulemao. Ban skuch'é! mama mi ye eh, Billy mama mi ye Billy mama mi ella no le masese Yamule masese Yamule Espiga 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 guay Yamule masese Ay tuñata y tuñata y tuñata y que yere yanda Yamule masese Billy mami ye Billy mami ye Hacer mama mayo Ay, yamule, yamule masese, vele malao. Yamule masese. Remigo, yamule, yamule de Puerto, Yemayá. Yamule masese. Billy mami ye, Billy mami ye, Billy mami ye, yamule mawe. Yamule masese. Espica, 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 guay. Yamule masese. Ajo. Yamule mawe. M'a tende ku Gilberto Santa Rosa hasi un kos na North Sea Jazz. Kon nos ta hasi lag'é afó? Gilberto Santa Rosa ku Déjate Querer. Déjate querer, déjate querer, ay hombre. Hay amores fugitivos, amores desesperados. Si este amor es mi castigo, quiero morir a tu lado. Que tiene esa morena, me mata esa morena. Que tiene esa morena, me mata. Tú eres la fruta prohibida del corazón, su latido. Yo quiero tener contigo algo que ver en la vida. Que tiene esa morena, me mata esa morena. Que tiene esa morena, me mata. Tienes el fuego encendido, tengo la leña cortada. Hagamos una fogata que alumbre la madrugada. Déjate querer, déjate querer, ay hombre. Míralo. Déjate querer, déjate querer, ay hombre. Yo quiero arder en la hoguera de este amor desmesurado, al ritmo de tus caderas, bailando bien apretado. Que tiene esa morena, me mata esa morena. Que tiene esa morena, me mata. Por ese sueño cautivo que tienes en la mirada, puedo saber que me quieres, aunque no me digas nada. Que tiene esa morena, me mata esa morena. Que tiene esa morena, me mata. Tienes el fuego encendido, tengo la leña cortada. Hagamos una fogata que alumbre la madrugada. Déjate querer, déjate querer, ay hombre. Mira otra vez. Déjate querer, déjate querer, ay hombre. Deja que te quiera y ya tú vas a ver. No voy a retroceder. Que te sigo, te persigo y te voy a convencer. Déjate querer, Deja que te quiera y ya tú vas a ver. no voy a retroceder. Que te sigo, te persigo y te voy a convencer. Tienes el fuego encendido, tengo la leña cortada. Hagamos una fogata que alumbre la madrugada. Déjate querer, déjate querer, ay hombre. Déjate querer, déjate querer, ay hombre. Déjate querer, Deja que te quiera, déjate querer, te quiero tener. Sabes que mi vida entera es tuya y está en tus pies. Quiero que me quieras como yo te quiero. Sabes que te quiero como quiero que me quieras. Y encendida está la hoguera, no la debemos perder. La oportunidad es buena y te voy a convencer. Yo quiero tener contigo algo que ver en la vida. Si me doy cuenta cuando me miras que tú me quieres también. quiera. Te doy mi vida entera. Pero ¿por qué no quieres que yo te quiera? Te doy mi vida entera. Si lo que quiero es que tú me quieras. Te doy mi vida entera. ¿Por qué no quieres que yo te quiera? Te doy mi vida entera. Si lo que quiero es que tú me quieras. Te doy mi vida entera. Pero ¿por qué no quieres que yo te quiera? Te doy mi vida entera. Si lo que quiero es que tú me quieras. Te doy mi vida entera. ¿Por qué no quieres que yo te quiera? Un mas, un mas, un mas, un mas di Gilberto. Conciencia! Mester, mester, hopi dushi yu. Ella tiene la magia de un instante de amor y su mirada un toque de misterio. Cuando ella llega siempre suelo perder el control. No vuelvo a ser el mismo si la beso. La conciencia me dice que no la debo querer y el corazón me grita que sí debo. La conciencia me frena cuando la voy a tener y el corazón me empuja hasta el infierno, al abismo dulce y tierno de sus besos. Cuando se aferra un querer al corazón y la conciencia no tiene la razón, no valen los consejos. Cuando se prueba del fruto del querer, cuando se aprende a sentir más de una vez, no queda más remedio que darle cielo y alas al amor y hacer de lo difícil lo más bello. La conciencia me dice que la debo olvidar y el corazón me grita que no puedo. La conciencia no sabe que no se puede hacer más cuando te vuelves preso de unos besos, de un te quiero, del deseo del corazón. Cuando se aferra un querer al corazón y la conciencia no tiene la razón, no valen los consejos. Cuando se prueba del fruto del querer, cuando se aprende a sentir más de una vez, no queda más remedio que darle cielo y alas al amor y hacer de lo difícil lo más bello. Me dice el corazón que la quiera y me entregue sin condición. Pero me grita la conciencia que lo piense bien, que no comete esa imprudencia. Me dice el corazón olvidar es mejor la pasada experiencia. Pero me grita la conciencia. Traerá decepción. Me dice el corazón, Ríndete que el amor te venció. pero me grita la conciencia. Parece pero no es, eso pasa con frecuencia. Me dice el corazón que debo quererla. Me grita la conciencia, Que no es hora de querer, no hace falta una desilusión. me dice el corazón, Que no se puede querer con pero inteligencia. me grita la conciencia. Que no se ponen de acuerdo la conciencia y la razón. Muhé di balor. Den un kombersashon breve, un hòmber ta puntra un muhé, Ki tipo di hòmber abo ke den bo bida? E muhé a keda un ratu den silensio, despues el a drai wak e hòmber i puntr'é, Realmente bo ke sa? E hòmber a kontestá, Sí. E muhé a bisa, Siendo un muhé dje tempu aki, mi ta den e posishon di pidi un hòmber solamente loke ami no por hasi pa mi mes. Mi mes ta paga tur mi resibunan, mi ta sòru pa mi kas sin e yudansa di un hòmber. P'esei mi ta den e posishon di puntra bo, Kiko abo por aportá na mi bida? E hòmber a keda wak e muhé pensando ku kasi sigur e muhé ta refiriendo na material. E muhé ku a sospechá kiko e hòmber tabata pensando a bisa, Mi no ta referí na plaka. Mi mester di algu mas. Mi ke un hòmber ku ta lucha pa perfekshon den tur aspekto di bida. E hòmber a krusa su brasa, keda wak e muhé i pidié p'e splika mihó. E muhé a bisa, Mi ta buska un hòmber ku ta lucha pa sali padilanti, pasobra mi tin nesesidat di kòmbersá i stimulá mi mente. Mi no ke un hòmber mentalmente simpel banda mi. Mi ta buskando un hende ku ta lucha pa e perfekshon spiritual, pasobra mi tin mester di un hende ku ken mi por kompartí mi fe den Dios. Mi no mester di un hòmber ku ta lucha pa e perfekshon finansiero, pasobra mi no tin mester dje esei. Ni ami no ta buskando rikesa, mi ta buskando un hende ku ta esforsá su mes i ta traha duru huntu ku mi pa nos sostené nos kas. Ami no ke karga. Mi no ke un hende ku ami mester mantené. Mi ke un hende sensibel sufisiente pa komprondé loke ta pasa den mi bida siendo un muhé. Mi ke un hòmber ku ta fuerte sufisiente pa duna mi ánimo i no laga mi kai. Mi ke un hòmber ku mi por atmirá i ku ta atmirá ken ami ta. Un hòmber ku ta stima mi, pero ku ta stima Dios riba tur kos. Mi ta buskando un hòmber ku mi por respetá, pasobra pa mi por ta sumiso, mi mester por respet'é. Pa por apoyá e hòmber ei, mi mester por respet'é i ku e ta respetá mi pa tur loke ami ta i ta bal. Mi no tin niun problema pa mi ta sumiso, simplemente e tin ku meresé. Mi ta buskando un hende ku mi por konfia i ku ta respetá mi komo su pareha i su mihó amiga. Mi no ke un hòmber infiel, ku un alma asina pober ku no ta respetá mi ni ta respetá su mes i ta entregá su mes na otro djis pa un momentu di plaser. Dios a traha hòmber i muhé den igual kondishon pa yuda otro. mutuamente. Mi no por yuda un hòmber inútil ku no por yuda su mes. Mi ta buskando un hòmber sensibel ku bon sintimentu. Mi ta buska ternura. Ora e muhé a kaba di papia, e hòmber a keda wak i konfundí el a bisa, Bo ta pidi muchu. E muhé ku orguyo a kontestá, Bo sa, ami ta bal demasiado. Despues di e bunita Muhé di Balor, nos por a skucha otro bunita kansion ku tabata Someone Loves You Honey ku June Lodge. Ata nos ku otro bunita, esaki ta Jamás, Camilo Sesto. No me falte tu cuerpo jamás, jamás, ni el calor de tu forma de amar, jamás, ni la ternura de tu despertar, que no me falte jamás. Que tu cariño no sea fugaz, jamás. Sin ti no habría encontrado esta paz, jamás. Que me da calma y acaricia mi alma, que no me falte jamás. Jamás, jamás he dejado de ser tuyo, lo digo con orgullo, tuyo nada más. Jamás, jamás mis manos han sentido más piel que tu piel, porque hasta en sueños te he sido fiel. No dejaré de quererte jamás, jamás. No dejarás de quererme jamás, jamás. Un amor sin cadenas ni edad, que no me falte jamás. Jamás, jamás he dejado de ser tuyo, lo digo con orgullo, tuyo nada más. Jamás, jamás mis manos han sentido más piel que tu piel, porque hasta en sueños te he sido fiel. Que no me falte tu cuerpo jamás, jamás, tus risas ni tus silencios jamás, jamás, que no me falten tus besos jamás. Jamás Camilo Sesto i nos ta sigui ku You're Always on My Mind ku Elvis Presley. Maybe I didn't treat you quite as good as I should have. Maybe I didn't love you quite as often as I could have. Little things I should have said and done. I just never took the time. You were always on my mind. You were always on my mind. Maybe I didn't hold you all those lonely, lonely times. And I guess I never told you I'm so happy that you're mine. If I made you feel second best, girl, I'm so sorry I was blind. You were always on my mind. You were always on my mind. Tell me, tell me that your sweet love hasn't died. Give me, give me one more chance to keep you satisfied, satisfied. said and done. I just never took the time. You were always on my mind. You were always on my mind. You were always on my mind. Maybe I didn't treat you quite as good as I should have. Maybe I didn't love you quite as often as I could have. Maybe I didn't hold you all those lonely, lonely times. And I guess I never told Semper, semper, semper bo ta den mi mente, You're always on my mind. Y Trio Los Panchos ta sigui cu Nube Gris. Si me alejo de ti es porque he comprendido que soy la nube gris que nubla tu camino. Me voy para dejar que cambie tu destino, que seas muy feliz mientras yo busco olvido. Si me alejo de ti es porque yo quisiera que seas muy feliz aunque mi amor se muera. Me voy para dejar que cambie tu destino. Me voy con el dolor de no ser comprendido. Y otra vez volveré a ser el errante trovador que va en busca del amor, del amor de una mujer. Se perdió el celaje azul donde brillaba la ilusión. Vuelve la desolación, vivo sin luz. Y otra vez volveré a ser el errante trovador que va en busca del amor, del amor de una mujer. Se perdió el celaje azul donde brillaba la ilusión. Vuelve la desolación, vivo sin luz. Y otra vez volveré a ser el errante trovador que va en busca del amor, del amor de una mujer. Se perdió el celaje azul donde brillaba la ilusión. Vuelve la desolación, vivo sin luz. Y otra vez volveré a ser el errante trovador que va en busca del amor, del amor de una mujer. Se perdió el celaje azul donde brillaba la ilusión. Vuelve la desolación, vivo sin luz. Riska. Pa hari ta pa riska pa parse un kens. Pa yora ta pa riska ser yamá sentimental. Pa saka man yuda un otro ta riska mustra nos sintimentu real. Pa pone bo ideanan i soñonan den públiko ta riska pa bo ta yamá naïf. Pa stima ta riska pa no ta stimá bèk. Pa spera ta pa riska desesperashon. Pa purba ta pa riska frakasá. Pero mester riska, pasobra e rísiko mas grandi den bida ta pa no riska nunka. Esun ku no riska no a hasi nada, no tin nada, ta nada i nunka lo bira algu. Nan ta evitá sufrimentu i doló, pasobra simplemente nan no por siña pa sinti, kambia, krese, stima i biba. Kadená na sirbishi katibunan a fortifiká e libertat aki. Esun ku realmente ta riska, ta realmente liber. Hay una chica que es igual, pero distinta a las demás. La veo todas las noches por la playa pasear y no sé de dónde viene y no sé a dónde va. Hace tiempo que sueño con ella y solo sé que se llama Noelia. Hace tiempo que vivo por ella y solo sé que se llama Noelia. Noelia, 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 Noelia. Noelia, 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 Noelia. Yo quiero hablarle de mi amor, pero ella da la espalda y se va. Parece que me va a llamar y luego huye sin hablar. Hace tiempo que sueño con ella y solo sé que se llama Noelia. Hace tiempo que vivo por ella y solo sé que se llama Noelia. Noelia, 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 Noelia. Noelia, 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 Noelia. Hace tiempo que no he vuelto a verla y ya no sé qué será de Noelia. Por la noche la busco en la playa y en el silencio yo grito Noelia. Noelia, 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 Noelia. Noelia, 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 Noelia. Noelia, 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 Noelia. No sé qué hará, ni si vendrá. Mas yo la espero. Esei tabata Noelia ku Nino Bravo. Di e bèrdat ta ku ora mi no t'ei, bo sa bibu einan na Radio Delta e ta diferente pasobra bo no ta papiando ku hendenan na telefòn, konsekuentemente bo no ta sigui dialogá, bo ta e e grabashon ta kompletamente diferente pasobra mi ta pone disku, mi ta papia masha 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 tiki djis bisa ke disku ta, ke disku ta kome bebe i sigui. Pero ora ku mi t'ei personalmente e ta diferente bèrdat. Hopi hende ta bisa mi nan ta preferá pa mi t'ei. Pero jammer, awe mi no t'ei. Djamars ku Dios su poder nos ta bèk na Radio Delta. Manera pa komprondé e programa aki ta grabá. Mas i espesialmente pa bo tin tòg den bo kas awe. Abo ta úniko i pa bo keda kòrda henter e wikènt aki ku abo ta apsolutamente úniko. Ban skucha I Will. I don't wanna be the one to say I'm gonna miss you, but I will, I will. I don't wanna say I'm gonna cry my eyes out, baby, but I will, I will. I'm not ashamed for you to know how much I really loved you so, cause it was such a thrill. And just remember when you're gone, there'll be that someone sad who loves you still. You will look at him and see me smiling back at you. I know you will, you will. You will find yourself repeating things we used to do. I just know you will, you will. Don't wonder if you wanna come back, just come running home to me and let me feel the thrill. Cause I'm the one who told you I would love you dear forever, and I will, I will. I will. I will. Oh, you will look at him and see me smiling back at you. I know you will, you will. And you will find yourself repeating things we used to do. I just know you will, you will. But don't wonder if you wanna come back, just come running home to me and let me feel the thrill. Cause I'm the one who told you I would love you dear forever, and I will, I will, I will, I will. Ban sigui ku Sin Egoismo ku Moises Ramos. Mi importa un tucubo mas, mi no por duna bo felicidad, mi ta dispuesto pa atras, ser un macho y no stroba mas. Sin egoísmo, la ra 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 ra, sin egoísmo. La ra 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 la. Mi ke mira bo bon den kompania di bo ser kerí bon biba den bo lugá ta tur lokual mi ta deseá. Sin egoísmo, mi ke mira bo bon. Sin egoísmo, oh yeah, lo mi entregá. Mi n'ke sigui stroba mas, ni mi n'ke kumpra kastigu. P'esei mi ta hala atras, laga p'e otro ku si por hasi bo felis. Sin egoísmo, mi ke mira bo bon. Sin egoísmo, ta p'esei lo mi entregá. mas I tampoco mi ke kumpra kastigu P'esei mi ke hala atras Laga p'e otro ku si por hasi bo felis. Sin egoismo. Y despues di e bunita Sin Egoismo cu Moises Ramos, ban scucha Johnny Ventura, Merengue hasta la tambora. Despues ban scucha un mas di Moises. Ah, ta net mi co mi kier sa como a pone. Bon, nos ta ban scucha esey despues. Lo mío no es nuevo, no es cosa de ahora. Yo soy merenguero, hasta la tambora. Lo mío no es nuevo, no es cosa de ahora. Yo soy merenguero, hasta la tambora. Ay, merenguero hasta la tambora. Merenguero hasta la tambora. A bailar con güira y tambora. Hasta la tambora. Ay, esperar que llegue la aurora. Merenguero hasta la tambora. Mami, si te vas, no te vayas sola. Hasta la tambora. Y me gusta el bolero y la salsa de ahora. Y soy merenguero hasta la tambora. Me gusta el bolero, la salsa de ahora. Y soy merenguero hasta la tambora. En Nueva York lo bailo con Lola. Merenguero hasta la tambora. Ay, ella baila porque no es popa. Hasta la tambora. Oye, negra, nos vamos ahora. Merenguero hasta la tambora. Aunque yo sé que no nos vamos en yola. Hasta la tambora. Hay muchas mujeres que no salen solas y son merengueras hasta la tambora. Hay muchas mujeres que no salen solas y son merengueras hasta la tambora. De bailar merengue llegó la hora. Merenguero hasta la tambora. Oye, mami, no salgas sola. Hasta la tambora. De Puerto Rico el merengue adora. Merenguero hasta la tambora. Son merengueros hasta la tambora. Hasta la tambora. En Venezuela ya está de moda. Merenguero hasta la tambora. Ser merenguero hasta la tambora. Hasta la tambora. Y en Panamá la gente de ahora. Merenguero hasta la tambora. Como en Costa Rica son bailadoras. Hasta la tambora. Y allá en Miami dicen ahora. Merenguero hasta la tambora. Que lo tocaba hasta la sonora. Hasta la tambora. Y lo bailaban con Isadora. Merenguero hasta la Ay, tambora. esa negrona tan bailadora. Hasta la tambora. Y hasta Colombia lo baila ahora. Merenguero hasta la tambora. Que el grupo Niñez no se incomoda. Hasta la tambora. Su fragancia ta pone mi para keto y pensa mañana ta con mi tin cu acerca. E beyesa aki cu su cara tribia ay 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 ay. Papiando riba dje m'a bisa boy cu mi kiopi gana di mir'é. Ay un muhe natural. Pensando formula corecto perfecto con e miyo manera pa acerqué. Hey, nos tin contacto visual, mi wowonan ta certifica e conexion emocional. Ay, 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 descomunal, abnormal. No ta cla pa mira suela, speranza t'e ultimo cos cu lo mi perde. E ta doño di mi fantasianan, vitamina pa mi bista, ma esa cara igual topa mi ke muhe di mi soño. Ay, conversacion a caba, mi por a kita bista fo'i mi Ay, m'a bisa mi amigo boy, tira un bista bo wak. Ta nèt mi ko, su cara preposto. Ta nèt mi ko, su cara stone. Mirele yanga bai, tanto pino manega bai. Aplauso ta architectonan bo mama y bo tata. Bo na marota tira nèt nèt, nanishi punta e bo nèt nèt. Antes mai ku ta mata mi, ta nèt nèt mi ko. Sinturi maripopa, eh nèt nèt. Pia triki e bo nèt nèt. E kana ku ta mata mi, ta nèt nèt mi ko. Mirele pasei, eh eh yankei. Esta un alegria, mira bo kana bai pariba i mi show. Hup aki, hup aya, hup aki, hup aya, hup aki, hup aya, p'aki p'aya. Si mi no ta sirbi, benta mi afó. Purba mi promé. Hey, ushi swa. Esta baila dushi. Hey girl, tende bo bos swa. Bo sa ku Anto? Hupa bo gosa dja. Hey, Miguel pasei, su cara preposto. Miguel yankei, su cara preposto. Canta manifesto, a mi stima recto. Aplauso arquitecto, bo mama y bo tata. Bo na marota tira net net. Nanishi punta e bo net net. Antes mai ku ta mata mi, ta net net mi ko. Sinturi maripopa, net net. Pia triki e bo net net. E kana ku ta mata mi, ta net net mi ko. Ta net mi ko. Mirele pasei, yangei, bailei. Es una alegria. Mirele yanga bai pariba mi show. Hup aki, hup aya. Hup aki, hup aya. Hup aki, hup aya. P'aki p'aya. Si mi no ta sirbi, benta mi afó. Pero tres, purba mi promé. Oye! Ta ero batende, o por ta solo ku Jack. Kom? Asina. Esta toca dushi. Ha. Miguel pasei, su cara preposto. Miguel yankei, su cara preposto. Grande manifesto. E Buda i e pididó di limosna. Historia ta konta di un hóben sin kas ku tabata purba tur dia pa reuní kuminda, pero el a ripará ku tur dia e kuminda tabata somentá. Un dia el a gara e raton ku tabata hòrta su kuminda i el a puntra e raton, Dikon bo ta hòrta fo'i mi? Mi ta un hóben pober i sin kas. Bo por hòrta fo'i hendenan ku ta riku i lo e no tin niun efekto riba nan. Dikon ami? E raton e ora ei a kontest'é e hóben pober, Den bo destino tin pará ku ta masha tiki kos lo bo poseé. No importá kuantu limosna bo pidi, no importá kuantu kos bo warda, esaki t'e úniko kosnan ku lo bo tin. E hóben pober a shòk i el a puntra e raton, Dikon t'esei ta mi destino? E raton a kontestá, Ami n'sa. Bo tin ku purba puntra e Buda. Asina ta ku e hóben pober aki, sin kas, sin nada, a disidí di kuminsá su kaminata p'e bai i haña e Buda i hasié e pregunta. Segun e tabata kana, a kuminsá bira lat i el a yega dilanti un kas masha grandi kaminda hendenan riku ta biba. El a puntra e famia si e por pasa nochi einan i nan a lag'é drenta. Pero nan a puntr'é dikon e tabata biaha asina lat. El a kontestá ku e tin ku bai pa hasi e Buda un pregunta. Mañan mainta mes lo e sigui su biahe. E famia a puntr'é, Nos por duna bo un pregunta pa bo puntra e Buda? Sigur no, el a kontestá mirando ku e ta bai pasa e anochi den e kas. Nan a bis'é nan tin un yu muhé di dieseis aña ku no por papia. Nos djis ke puntra kiko nos tin ku hasi pa pone ku e yu aki ta papia. Su manisé e hóben aki a gradisí e famia aki pa nan hospitalidat i sigurá nan ku lo e hasi e Buda e pregunta. El a sigui su kaminata yega dilanti hopi serunan ku lo e ta tin ku krusa. Subiendo un dje serunan el a bin topa un mago ku a disidí di usa su staf ku a hiba e i e hóben bulando pa e otro un banda dje serunan. E mago a puntra e hóben, Unda bo ta bai anto? Dikon bo a disidí pa krusa e serunan aki? E hóben a kontestá, Mi ta bai pa mi hasi e Buda un pregunta tokante mi destino. E mago a bis'é, Por fabor, bo por hasi e Buda un pregunta pa mi tambe? Mi a purba mil aña pa bai shelu, i di akuerdo ku loke mi ta siña hende, mi lo mester a yega shelu kaba, pero te ainda nada no ta pasando. Bo por puntra e Buda pa mi, por fabor? Natural ku lo mi hasié e pregunta ei. Despues el a sigui k'e viahe, kaminda el a topa su delaster opstákulo, ku ta un riu masha grandi ku e no por krusa su so. Milagrosamente, el a mira un tortuga gigantesko ku a ofresé p'e pas'é over dje riu. Segun nan ta krusando e riu, e tortuga a puntr'é, Ta unda bo ta bai anto? El a kontestá, Mi ta bai serka e Buda pa mi hasié un pregunta tokante mi destino. E tortuga a bis'é, Bo sa, mi tin 500 aña purbando pa bira un dragon, i segun mi siñansa, ya mi mester a bira un dragon kaba. Bo por puntra e Buda pa mi ta kiko mi tin ku hasi pa mi bira un dragon? E yònkuman no a ni pensa, mesora el a bisa e tortuga ku lo e hasié p'e. Finalmente e hóben sin kas aki ta topa ku e Buda, i e Buda ta bisa ku lo e kontestá kada un hende ku tabata presente tres pregunta. E hóben aki tabata den shòk pasobra e ta tin kuater pregunta. El a kuminsá pensa kuidadosamente. El a pensa riba e turtuga ku tin 500 aña bibando pa bira un dragon. E mago ku tabatin mil aña tratando di bai shelu i e mucha muhé ku lo tin ku pasa henter su bida sin por papia. Despues e ta mira su mes pensando, Ami ta djis un mucha hòmber sin kas ku ta pidi limosna. Ami por bai bèk i sigui pidi limosna. Asina ta ku miéntras e ta mirando e problema dje otronan el a haña ku su problema a bira chikitu. El a sinti duele p'e turtuga, e mago i e mucha muhe i a disidí di hasi nan preguntanan. Asina ta ku el a puntra e Buda kiko e turtuga tin ku hasi p'e bira un dragon i e Buda kontestá e tin ku djis kita su armadura, e kaska duru ku e tin ei, sali for di su konfortabilidat, anto e ora e ta bira un dragon. E mago semper ta kana ku su staf i nunka e n'ta pone abou. Hustamente e staf ei ta manera un anker ku ta ten'é ankrá abou, imposibilit'é pa bai shelu. I e mucha muhé lo kuminsá papia dia ku e topa su alma gemela. Asina e hóben a bùig dilanti dje Buda i kuminsá su kaminata bèk. E ta reuní promé ku e turtuga. El a bisa e turtuga loke ke tin ku hasi ta kita e armadura, e kaska duru ke tin ei. Mesora e turtuga hasié i for di e armadura di e turtuga a sali kuantioso pèrlanan presioso i kostoso, pèrlanan ku bo ta haña te den e partinan mas profundo di laman. E turtuga ku e pèrlanan Entregá nan na e hóben bis'é, Keda ku nan, mi tin mester di nan, pasobra awo mi ta un dragon. E hóben a sigui kana, i riba tòp dje sero el a topa ku e mago ku su staf. El a splik'é ku djis pone e staf abou i lo bo bula bai shelu. Mesora e mago a entreg'é su staf i a bula bai shelu. Esei a nifiká ku el a keda ku e tesoro di e turtuga i e poder dje mago. El a bai bèk serka e famia ku a dun'é posada i a bisa nan ku e Buda bisa, Dia ku boso yu topa su alma gemela, lo e kuminsá papia. N'e momentu ei e mucha muhé a baha bin abou i puntra, Hey, un ta esaki ta e mucha hòmber ku tabata aki siman pasá? E hóben i e mucha muhé a topa otro i a namorá di otro. E historia aki ta konta nos asina tantu lèsnan. Ama saka afó ku tin bia nos tin ku duna sierto kosnan asina ku nos lo hasié posibel pa haña otro kosnan bèk. Tin bia Nos ke bira un dragon òf un leon, pero nos lo tin ku laga atras kosnan ku ta hasi nos konfortabel, kosnan ku ta pone nos sinti safe. Tin bia nos tin ku laga nos lugá di konfortabilidat bai. Pa nos kontra amor berdadero, nos mester ta willing pa pone otronan promé ku nos mes. Ora bo ta bo so i pèrdí den bo pensamentunan, Tin biaha bo problemanan ta mustra asina grandi. E por mustra ku ta fin dje kaminda. Pero, ora bo mira otronan su bida, otronan ku no tin asina tantu oportunidat manera bo, otronan ku tine pió ku bo, tin bia e ta hasi bo problemanan mustra muchu mas chikí. I si bo djis saka bo man pa esnan ku ta luchando mas ku bo, yudando nan, lo e por kambia e kurso di bo bida, bo destino, i e universo lo por paga bo di un manera ku nunka bo por a imaginá. Tur e bon ku bo hasi riba e mundu aki lo bin bèk serka bo. Si bo ta pasando dor di un etapa fèrfelu di bo bida aworakí, mi ta spera Ku e reflekshon aki a laga bo reflekshoná, pensa i yuda bo. Ya topi ten ku mi ta proponé Dedica bo un canción pa boso su corazón Ku cada bia bo cante melodia Unda ku mi ta mi sinti ta tembla. Pa penetra den enter mi ser, den cada rosea di mi existir. Un tin momento di dia y nochi, mi ta sonambulo den bo transmision. Mi ke ta parti di airu ku bo ta respirá den kada paso ku bo ta kana den dia. Ku kada be ku bo tei krusa kaya, mi ta regulá e lus. Pa bo por krusa. Manda un naufrago, mi ta na bo playa Di bo recuerdo so mi ta alimenta Y cada despierta dje soño profundo Djis pa mi mira bo Mi ta sinti mi enamora Di bo amor ta engrandece mi Mi ta enamora di bo Esta bo, esta bo Ku mi stima bo. Mi ta sende e llama di bo kurason i brasa bo boka di awa pashoná. Ku den bo perfume mi ta logra pas i amor. Ku nos dos ta drumi biba i soña fo'i nada. Mi ta namorá di bo, esta bo i bo amor ta hasi mi grandi. Mi ta namorá di bo, esta bo, esta bo, esta bo. Pa penetrá den interser, den kada rosea di mi eksistí. Un tin momentu di dia o nochi, mi ta un sonambulo den bo transmishon. Mi ta sinti mi enamorá i bo amor ta engrandesé mi. Mi ta namorá di bo, esta bon, esta bon, mi stima bo. Mi ta enamorá, mi ta enamorá. Mi ta enamorá di bo, esta bo, esta bo, un mi stima bo. Mi ta enamorá di bo, esta bo, i bo amor ta hasi mi grandi. Mi ta enamorá di bo, esta bo, esta bo, esta bo. Mi tin sigur ku hopi hende keda masha kontentu ku e kansion ei di Ced Ride Mi ta enamorá di bo. Awor laga nos ban pa un korte komersial, despues nos ta bai over na Gospel di tur djabièrnè. Ey, Yela tin rebaho te cu 50% di descuento! Asina mes, 50% di descuento! Na Yela! Masha dia bo ta mira y cana riba e mosaiconan. Mi sa, bo ke cambia nan. Ata bo chens djasabra awo! Bo ta trahando cas, ainda bo no tin mosaico? Ta na Yela bo mester ta! Nos tur gusta un ganga. Awel no hasi manera mi bisa bo. Djasabra awo tin ganga. Unda? Na Yela. 50% di descuento. Nos ta topa na. Yela, yela, yela. Your tile and bathroom specialist. Bo mester di ariña, Mai, e mochi aki no ta yu di e bisiña? No tin masha tinu di dje, bo sa pundra woti. Si no mai, mai ta kore na mano sai dia, komo ku bo tabata stechi? Tio Woti, kumai! Bon, kumai mai! Kumai Lucy. Mi ta bai traha pastechi. M'a haña tur e ingredientenan pa mi pastechi aki na Mangusa. Dushi, pero kòrda kumpra un bon seta dushi si pa bo hasa nan bon. Bon mai, awel na mi a siña bon. Ayo tio! Ah, berdad! Bo sa no papiando di pastechi no, mai kai na pastechi awor aki bo sa. Hambo! Bon tardi! Kon bai mai? Mi a trese pastechi pa mai. Mi ta spera mai gusta nan. Danki dushi! Ayo! Ayo! Mira ke yu dje bisiña trese! Tremendo! Kompleto! Una actividad. Ata, tio, ta dos otro tin. Tio ta ke opina? Pero ta mi hendenan! Troncon tin cu para mira con ta y ta carga fruta. Masha dia bo ta pensa bo ke cambia bo mosaiconan den ter cas of bo ta trahando cas anto bo ke e bon mosaiconan? Ate ora pa bo djasabra wo bai na Yela bo ta haña 50% di rebaho riba tur mosaico. Bon mosaico, bon servicio. Yela! Your tile and bathroom specialist, situa na Gartish Empire. I asina tambe nos a sera e parti sekular pa nos kuminsá ku e parti di gospel di tur djabièrnè mainta, pasobra nos Adventistanan di shete dia ora solo ba nos ta selebrá Sabat. Konsekuentemente, semper ora ku ta djabièrnè, den e último minütnan nos ta kambi'é bai pa gospel i awe nos tin Glorious God, Excellent Savior. Ban skuch'é I Bow Before Your Throne. Glorious God, beautiful King. ta sigui mesora ku e bunita ora bida hiba bo na rudia. Bo sa tin momentunan den nos bida ku realmente bo tin ku bai rudia, si no bo no por haña forsa. Ora bida hiba bo na rudia ku Shelly B. Ora bida hiba bo na rudia i bo no sa unda kue. Bo tin deseo di ta riba pia, pero bo doló no ta permitié. Djis tuma un ratu papia ku esun ku a krea bo i na rudia rog'é. Ora pidi pa bo na rudia i bo no ta mira ningun salida, ta bo fe so por tene bo na bida. Ora pidi pa bo na rudia, sklama na bo Dios ku te ku bo tur dia. E lo duna bo man i abri e porta di salida. Maske bo bida bai bek na sero i bo ta sinti bo bandoná, bo ta puntra ta dikon e por ta parse un maldishon. Maske bo bida parse di te kaba i bo no ta mira ni un solushon, sa ku ora un porta sera un nobo ta habri bo dilanti. Ora bida i ba bo na rudia. I bo no ta mira ningun salida. Ta bo fe so por tene bo na bida. Ora bida i ba bo na rudia. Sklama na bo Dios ku te ku bo tur dia. E lo duna bo man i abri e porta di salida. Bo fe mester guia bo i amor domina bo pa bo por tuma e kurashi di drenta e tempu nobo bo dilanti. Pasenshi lo karga bo, Dios su goso lo yena bo. Prepara bo algu nobo den kuminsá. Ora pidi pa bo na rudia i bo no ta mira ningun salida. Ta bo fe so por tene bo na bida. I en realidad, Señor sa tur cos, Jehovah knows. Nos ta sigui cu Jehovah knows. I will worship the Lord, for he is worthy. I will lay down my sword, the Prince of Peace is his name. King of the flood, the Lord is mighty. The Lord can quench the evil. flame. Peace when trouble blows. Jehovah sees, Jehovah knows. He is my peace when sorrow nears. Jehovah sees, Jehovah hears. Feel the presence of God upon the waters. Hear the voice of the Lord within the thunder that rolls. King of the flood, the Lord is mighty. Mighty. The Lord can calm the troubled soul. Troubled soul. Peace when trouble goes. Jehovah sees, Jehovah knows. He is my peace when sorrow nears. Jehovah sees, Jehovah hears. Like the breath I need to live. Jehovah takes, Jehovah gives. Gives me peace when trouble blows. Jehovah sees, Jehovah knows. Yeah. Judgment coming, He is my peace. Men pursue me, He is my peace. Judgment is coming, He is my peace. War may follow, but I know He is my peace. Yeah. Yes, He is. Jehovah, yeah, is my peace. Oh, yeah. Oh, I will worship the Lord, for He is worthy. I will lay down my sword, the Prince of Peace is His name. King of the flood, the Lord is mighty. Mighty. The Lord can quench the evil flame. Evil flame. Peace when trouble blows. Jehovah sees, Jehovah knows. Yeah. He is my sorrow. When sorrow, when sorrow sees, Jehovah sees, Jehovah hears. Oh my God, He is Like the breath I need to live. I need to live. Jehovah takes. Jehovah takes. Jehovah gives. Gives me peace when trouble blows. Jehovah sees, Jehovah Kiko ta orashon? Orashon no ta pone Dios riba kaminda pa bai hasi algu pa bo. Un kristian por mira mas riba su rudianan ke por mira pará riba su pianan. Orashon no ta ku Dios ta kla pará pa hasi loke abo ke. Orashon ta hasi abo kla pa hasi loke Dios ke. Orashon ta e úniko manera pa lòs e poder sobrenatural di Dios den bo bida. bo matrimonio i bo negoshi, pa mustra bo kosnan grandioso ku bo no konosé. Orashon ta e yabi ku ta habri e portanan di shelu i sera esnan di fièrnu. Orashon tin e poder di kura malestar i enfermedatnan. Orashon por destruí kadenanan dje maldito ábitonan ku ta tormentá bo bida i e bida di bo yu hòmber i yu muhé i di bo kasá. Orashon no tin nodi di demostrá nada, orashon tin mester di práktika. Intelektualnan ta purba demostrá ku Dios i shelu ta hopi leu, pero Dios ta mesun serka ku bo próksimo orashon. Si bo matrimonio ta bou di atake, resa. Si bo yunan ta tormentá dor dje prens di skuridat, resa. Bo negoshi ta fayando? Resa. Bo ta luchando kontra un enfermedat terminal? Resa. Bo ta pèrdí i sin Dios? Resa. Si bo bida ta bashí sin nifikashon i sin speransa, resa. Resa, resa, pasobra Dios ta kontestá orashon. Un kristian ku no ta resa ta un kristian swak. Un kristian ku no ta resa ta un kristian pober. Un kristian ku no ta resa ta un ku semper tin desapunto. Un iglesia ku no ta resa ta un iglesia swak. Un nashon ku no ta resa ta un nashon derotá. Un famia ku no ta resa lo ta un famia separá. Ta bisa i mi ta bolbe bis'é, un famia ku ta resa huntu ta keda huntu. Dios ta spera ku tur dia bo resa pa e hendenan den bo kas. Un hende ta resa pa bo. Pa ken abo ta resa? Dikon resa? Pasobra Dios ta skucha orashon. Kuan poderoso ku Dios por ta, e no por kontestá un orashon te ora abo hasi orashon. Mas allá del horizonte y de las nubes habita un rey. Mas allá de las esferas, la luna y las estrellas, vive Jehová. Sobre su trono sublime, los serafines alabando están. Y los 24 ancianos dicen santo, santo, santo a su majestad. Y su gloria está aquí. Y su gloria está sobre mí. Y me llena con su poder. Solo quiero adorarle a Él. Más allá del horizonte y de las nubes habita un rey. Más allá de las esferas, la luna y las estrellas, vive Jehová. Sobre su trono sublime, los serafines alabando están. Y los 24 ancianos dicen santo, santo, santo a su majestad. Y su gloria está aquí. Y su gloria está sobre mí. Y me llena con su Y me llena con su poder. Solo quiero adorarle a Él. Y su gloria está aquí. Y su gloria está sobre mí. Y me llena con su poder. Solo quiero adorarle a Él. I pa mi Marjorie Noor tabata un real placer di a trapa bo e mainta sperando cu bo a gosa di e programa mi ta spera ke tabata un bendicion pa bo mi ta spera bo un dushi weekend abo cu no ta celebra Sabat ainda y abo cu ta celebra Saba have a blessed Sabbath bendicion pa cada un di boso love you so so very mucho stay blessed. Ki lo mi bisa na Jehova? Tur loke mi por bisa ta danki Dios. Kiko lo mi bisa na mi Tata? Tur loke mi por bisa ta danki Dios. Danki Dios, danki Señor. Tur loke mi por bisa ta danki Dios. Danki Dios, danki Señor. Tur loke mi por bisa ta danki Dios. Rosea di bida. Pa mi sigui canta y alaba bo. Danki Dios. Pero que mi ta, danki amor. Forsa nobo tur dia. Pa mi milagro, mi bendicion. Danki Dios. Danki Dios. M'a sera wowo pa papia ku bo, promé mi papia ya b'a komprondé mi, tòg bo a tuma tempu pa bo skucha mi, mira kon fásil pa yega serka bo, i mi a pidi bo pa bo yuda mi. Abri mi mente pa mi komprondé bo i mi a pidi bo, Señor siña mi konvensé malu pero ku bondat. No a sobra tempu pa nos odia otro. No a sobra tempu pa nos bringa otro. Ban traha huntu, union ta hasi forsa. No a sobra tempu mas, ban alabá Señor. No pèrdè tempu mas, ban yuda otro. No pèrdè tempu mas, ban stima otro. Ban resa huntu, union ta hasi forsa. No pèrdè tempu mas, Señor ta guia nos. No a sobra tempu pa nos odia otro. resa huntu, union ta hasi forsa. No pèrdè tempu mas, Señor ta guia nos. No pèrdè tempu mas, Señor ta guia nos, E ta guia nos. Un día orando le dije a mi Señor, Tú el alfarero y yo el barro soy. Modela mi vida a tu parecer. Haz como tú quieras, hazme un nuevo ser. Me dijo, no me gustas, te voy a quebrantar. Y en un vaso nuevo te voy a transformar. Pero en el proceso te voy a hacer llorar. Porque por el fuego te voy a hacer pasar. Quiero una sonrisa cuando todo va mal. Quiero una alabanza en lugar de tu quejar. Quiero tu confianza en la tempestad. Y quiero que aprendas también a perdonar. Me dijo, no me gustas, te voy a quebrantar. Y en un vaso nuevo te voy a transformar. Pero en el proceso te voy a hacer llorar. Porque por el fuego te voy a hacer pasar. Quiero una sonrisa cuando todo va mal. su lucha, ma semper nos tin fe di logra den tur tempu viktoria ku trabou. Ban duna di nos parti p'e isla prosperá. Laga nos uni forsa pa asina triunfá. Nos patria nos ta demostrá honor i lealtat. Meskos na e bandera, union di nos nashon. Nos bida lo ta poko pa duna nos pais, luchando ni pa libertat, amor i komprenshon. I ora nos ta leu fo'i kas, nos tur ta rekordá Kòrsou su solo i playanan, orguyo di nos tur. Laga nos gloria Kreador tur tempu i sin fin. Keda hasi nos digno di ta yu di Kòrsou, di ta yu di Kòrsou. Tur momento di dia nos ta hunto cu bo. Animo den bo tristeza, comparti bo alegrianan. Nos ke ta bo amigo fiel, nos ke ta bo amigo fiel. Delta 92, Radio Educativo, educativo, radio educativo. Delta 92. Bo ta den sintonia di Radio Delta 92.7 FM. Su numero di telefon pa saludo ta ocho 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 sero dos sero sero. Na Bali, tres pia ocho sero un binti of ocho seis nuebe binti un sinkuenta. Nos email adres ta info at radiodelta 92.7 dot com. Radio Delta, bo radio educativo, ta desea bo un dushi sintonia. Radio Delta, bo radio educativo. Danki pa scucha, cu placer nos ta hacié disfruta. Feliz Merdia! Feliz merdia y bon bini den e boletin estelar di Noticia Delta awe den mundo, sperando cu e dia ta bayendo bon pa cada un di boso y cu algun metanan ya a worde logra pa e merdia aki. Bo sirbidó Durley Constancia te un bes mas pa asina por presenta e boletin principal di awe den mundo. Y esakinan ta e titularnan. Relashoná ku aktividatnan polisial, nos lo entrevistá tambe bosero di Kuerpo Polisial. Curaçao Post International NV a disidí pa suspendé. Mandamentu di karta i pakete pa Merka relashoná tambe ku e 10% ku ta drenta na vigor aya na Merka. Esaki ta un desaroyo internashonal unu ku diferente pòstnan di otro paisnan mas grandi ku nos tambe a disidí di suspendé esaki temporalmente. Fundashon pa Konsumidó a hasi kalkulashon di diferente preisnan aki den nos komunidat. Universidat di Kòrsou, Dòkter Moises da Costa Gomez ta kontentu ku resultadonan den e trayekto di reakreditashon pa loke ta trata organisashon di akreditashon hulandes Vlaams esta NAVO. Piskadónan lokal mes tambe a uni i a traha nan propio bui pa atraé piská. Pues, si por kumpra esaki, por kumpra tambe lokalmente. Tur esakinan i mas o nos bolbe den Notisia Delta pa awe 29 di ougùstùs 2025. E libro bendiciona. Bista fija padilanti, nos ta move stabil. Nos sa no nos ke bai, nos sa na nos ta bai. Paso nos sa ke nos ta. Dando duro pa garantisa bo energia stabil. Awa limpi cu ta pagabel y duradero. Nos ta haciele bo. Y nos ta hacié di curason. Pa nos pais Kòrsou. Pa nos futuro, nos energia, nos ta bida, Aqualectra. Tantu ròl pa kumpli kuné komo hende muhé. Kria, kuida, duna bida, eduká, protehá i stima. Ma kòrda sisti bo mes i no stèns riba despues. Ma sali fo'i zona stabil, wak mi mes den spil, bule kabuya di opstákulo. Ma hasi mi bida espektakular, mi bida m'a bibe na mi manera. Honrando bida na bo manera. Bo mester di ariña, Mai, e mochi aki no ta yu di e bisiña? No tin masha tino di dje, bo sa pundra wòti. Si no mai, mai ta konena mano sei dia, komo ku bo tabata stechi? Tio Wòti, komai! Bon, komai mai? Komai, Lucy. Mi ta bai traha pastechi. M'a haña tur e ingredientenan pa mi pastechi aki na Mangusa. Dushi, pero kòrda kumpra un bon seta dushi si pa bo hasa nan, bo. Bon mai, awel no mi a siña bon. Ayo tio! Ah, berdad! Bo sa no papia no di pastechi no, mai kai na pastechi awor aki bo sa. Hambo! Bon tardi! Kon bai mai? Mi a trese pastechi pa mai. Mi ta spera mai gusta nan. Danki dushi! Ayo! Mira ke yu dje bisiña trese! Tremendo! Un completo! Una timida! Ata, tio, ta dos otro tin. Tio ta ke un pida. Pero ta mi hendenan! Troncon tin cu para mira con ta y ta carga fruta. Curaçao Post International a suspende mandament di karta i pakete pa Merka. Si Post International ta informá ku entrante di djarazon ku a pasa ei a suspende tur mandamentu di karta i pakete pa Merka te un próksimo aviso. E motibu di e suspenshon ta relashoná ku e órden ehekutivo ku gobièrnu merikano a duna resientemente ku lo drenta na vigor awe 29 di ougùstùs. E kambio aki ta eliminá e liberashon di impuesto ku tabata apliká riba mandamentu di pakete te ku un balor di 800 dòler i lo tin konsekuensia direkto pa loke ta sali for di Kòrsou pa e kontinente merikano. Lo tin un aplikashon di mínimo di 10% di impuesto di importashon riba balor di merkansia ku ta mandá pa Merka. Dependiente di e produkto òf pais di orígen, e impuesto aki lo por surpasá e tarifa mínimo. E desishon aki no ta unu ku Cpost lo kier a tuma pero ku ta den un situashon ku ta kompletamente fuera di nan alkanse. Vários kompania mas postal mundial inkluso di Hulanda, di Alemania, di Inglatera, di Austria i tambe di Japon a sigui e mesun trayektoria pa stòp temporalmente tur mandamentu di karta i pakete pa Merka te na momento ku ta bin mas klaridat. Cpost International ta lamentá e situashon aki ku ta kousa molèster miéntras ku nan ta sigui ta pa restablesé operashon pa Merka mas pronto posibel. Ta importante pa aklará ku e suspenshon aki ta solamente aplikabel pa karta i pakete ku ta destiná pa Merka. Pa tur otro pais, esaki ta sigui normal e kurso. Pa loke ta trata servisio di Punto Mio, si bo haci informá klientenan por sigui kumpra nan produktonan online na Merka i risibí esakinan na Kòrsou sin niun klase di problema. Si bo haci International ta pidi komprenshon i diskulpa pa e situashon i ta pidi pa kere tambe i sigui nan riba kanalnan ofisial pa asina por haña mas informashon ora ku bini kambio. Universidat di Kòrsou, Dòktor Moises da Costa Gomez ta kontentu ku e bon resultado di e trayekto di reakreditashon di e organisashon NAVO ku ta pará pa Organisashon Akreditashon Hulandes Vlaams. E desishon definitivo di reakreditashon pa e programa di Bachelor of Management Studies, BMS, a yega na un evaluashon kompleto positivo pa e formashon aki ku Fakultat Sosial Ekonómiko di Universidat ta ofresé. Ku e evaluashon positivo aki studiantenan tin siguransa tokante kalidat di programa di edukashon i tambe tin kada aña kada aña tin su tema spesífiko. Por ehèmpel, aña unu ta Global Business Basics. Studiante ta haña konosementu di e base di business and management. Ta sigui entre otro Cross Cultural Studies i ta traha riba asignashonnan práktiko i proyektonan den grupo. Aña dos ta Exploring Horizons. Ku vaknan manera International Business Law i Entrepreneurial Finance studiantenan ta amplia nan konosementu i komprenshon. Tambe ta hasi un Externship. Esaki ta relashoná ku stage di opservashon ku tarea liviano pa eksplorá e ambito laboral. Den e aña aki hopi bia tin biamentu di estudio tambe. Aña tres, Global Mastery ta studiantenan ta skohe nan major IBM ku ta International Business of Of Marketing Management ta sigui na vak na mas profundo manera cross-cultural negotiation i nan tin chèns pa haña eksperensia internashonal via interkambio òf minor. Aña kuater ta Bridging Ideas to Reality, den e aña final studiante ta hasi un stage ku aspekto internashonal, posiblemente den estranheria i nan ta ta riba nan proyektonan di graduashon. Inskribí pa e programa aki i pa otro programa ku ta wòrdu akreditá na universidat ta posibel ainda pa e aña akadémiko nobo te ku bintinuebe di ougùstùs. Apart di esaki studiantenan por inskribí tambe pa e siguiente programa, nivel di hbo, Toegepaste Psychologie, Business and Management Studies, International and Tourism Management, Leraar Opleiding Funderend Onderwijs, Leraar Papiamentu, Ingles i tambe Hulandes, i nivelnan di WO pa Bachelor Recht, Pre-Master Rechten, Fiscaal Recht, Master Recht, Fiscaal Recht, Notarieel Recht i tambe kurso di Pedagogisch Getuigschrift. Universidat di Kòrsou ta ofresé formashon tambe tantu na Boneiru, Sint Maarten i tambe Sürnam. Pa Curaçao Restaurant Association, interupshon di kuriente ta inaseptabel. Sektor di horeca a keda gravemente afektá. E blackout ta yega na un momento sumamente lamentabel, e anochi promé ku Curaçao North Jazz Festival. E evento internashonal mas grandi i prestigioso di Kòrsou. E konsekuensianan pa e sektor di restaurant ta serio. Hopi negoshi di horeca mester a sera su porta fòrsá i a pèrdè entradanan signifikativo. Ademas, kantidat grandi di kuminda a daña pa motibu di blackout largu ku na sierto lugá a dura mas ku diesocho ora. Esaki ta representá pa hopi empresario un daño dòbel, pèrdida di benta i tambe stòk. Curaçao Restaurant Association a sigui e konferensia di prensa di esaki ku desepshon. Den dje a bisa ku entre otro punto lo keda na ultimo paña koriente bek. Tambe otro área vital di ora e kaminera Yantil i Pietermaai no haña elektrisidat te despues di medianochi. Henter e zona aki kaminda hopi restaurant i hotel ta lokalisá ta krusial pa eksperensia turístiko i pa imágen ekonómiko di Kòrsou. Pa Curaçao Restaurant Association e manera ku nan ta trata e zona aki ta inkomprendibel i tampoko no ta aseptabel. E pregunta prinsipal pa e asosiashon ta ken lo paga e pèrdidanan aki. E asosiashon ta enfatisá ku no ta sostenibel ku empresario mester paga pa problemanan struktural den suministro di energia kada bes. Blackout a hasi daño na imágen di Kòrsou komo un destinashon konfiabel, presis na momento ku atenshon inter. Nashonal riba e isla. Esaki no simplemente ta un problema tékniko. Esaki ta tokante interes ekonómiko denter e pais segun e asosiashon. Mas aleu ta urgi gobièrnu di Kòrsou i e kompania responsabel di energia pa tuma medidanan prevení struktural pa blackout den futuro, tambe duna kompensashon pa e dañonan ku sektor di horeca a sufri. Priorisá hustu i pensativo den restaurashon di koriente ku zona sentral di turismo vital ekonómiko ta un peso signifikante. Segun e asosiashon ta enfatisá ku sektor di horeca no solamente ta parti esensial den bida di komunidat lokal, sino tambe un pilar fundamental den turismo i asina henter ekonomia di Kòrsou ta wòrdu benefisiá. Segun minister di Defensa Hulandes Brekelmans, Hulanda lo tene kontakto ku Merka a base di barkunan di guera den Karibe. E miembronan di Tweede Kamer Paternoot, Van der Werf i Bach Bamenga a hasi pregunta tokante mobilisashon na Venezuela i desaroyo di seguridat den islanan di Karibe Hulandes, Kòrsou, Aruba i Boneiru. Minister di Defensa Hulandes Brekelmans a duna di konosé ku gabinete hulandes ta na altura di presensia di barkunan di guera merikano den área di Karibe. Ta un akshon di parti di Merka. Reino no ta envolví den esaki. Segun medionan merikano e barkunan di guera a keda mandá pa e área di Karibe pa intensivá operashonnan pa kombatí droga den e área aki i ta di focus riba kartelnan di droga den Sur Amerika i nan lo funshoná den awanan i espasionan internashonal. Pero Defensa i Asuntunan Eksterior Hulandes lo tene kontakto ku Merka. Haci leu minister Brekelmans a bisa cu Merca ta un dje partner importante pa Reino riba operacion di combatimento di droga. E uso di Cooperative Security Location Aruba Corsou antes fol ta bay pa solamente por haci uso di espacio aereo riba Corsou. Door di esaki tin un tratado relaciona cu colaboracion entre Reino Hulandes y gobierno Mericano pa loke ta trata acceso y uso di facilidadnan na Antia Hulandes y Aruba pa kombatimentu di droga for di espasio aéreo. Ta palabrashonnan ku a keda trahá. E tratado duna outorisashon pa ehersé buelonan for di aeropuerto di Kòrsou pa patruyá, monitòr i tambe hasi investigashon den transporte di droga. Esaki ta konta solamente pa buelonan ku no tin arma presente. E status di personal merikano ku ta den parti Karibe Hulandes ta keda reglá segun e akuerdo entre Reino Hulandes i Merka. Pa asuntunan militar i di polis, Defensa tin presensia militar permanente den e parti Karibe di den Reino, ku tin alrededor di mil trahadó ku ta forma parti di vários unidat di defensa ku ta konsistí di militar i trahadónan sivil. Ku e presensia aki, Defensa ta duna kontenido real na e tarea primario, esta mantenshon di independensia i defensa di Reino. Banda di esaki, Defensa ta proveé pa tene òrdu internashonal i ta sostené outoridatnan sivil. Guardakosta di Karibe ta un organisashon di Reino. Apart ku nan ta duna servisio. Manera buskeda i reskate, Wardakosta tin tarea di supervisá i tambe investigá. Pa ehersementu di nan tarea, Wardakosta ta disponé di boto, avion i vehíkulo ku por ser usá na e islanan Aruba, Boneiru i Kòrsou, komo tambe na islanan ariba, segun minister di Hulanda Brekelmans a splika. Durante e periodo di entre seis te ku diesinku di ougùstùs, Fundashon pa Konsumidó a hasi bishita na diferente botika. Aki a nota e diferente preisnan di produkto kual mas ta wòrdu kumprá di nos pa nos konsumidónan Den e botikanan aki na Kòrsou, saliendo for di e punto di bista ku e konsumidó mester ta hopi mas konsiente, krítiko, alertá, pero tambe responsabel, Fundashon pa Konsumidó a nota preis pa yuda e konsumidó den su proseso di hasi un skoho mas konsiente. Durante di e periodo ariba menshoná Fundashon pa Konsumidó a bishitá un total di 29 botika aki na Kòrsou. Hasi anotashon di preis riba 93 produkto esaki repartí den diferente kategoria. E kategorianan ta, awa pa higiena pa boka, gel pa baña kuné, pasta di djente, abon pa baña, puiru, deodorante, toaya femenino, pomada, krema pa kurpa, shampoo, conditioner, relaxer pa kabei, pintura y crema pa kabei, katuna, remover pa roshi uña, sal pa cumpra producto pa limpia cara, crema pa feita y splash lotion. Top tres di botikanan mihó surtí pa loke ta trata surtido, na prome lugar ta botika Groot Piscadera ku a resultá esun mihó surtí ku un kantidat di 67 produkto. Di e 93 produktonan preselektá, na di dos lugá ta resultá Botica Novo ku 66 produkto i na di tres lugá Botica Cerrito ku 65 produkto di e 93 produktonan preselektá. E top tres botikanan mihó di preis pa loke ta trata mihó preis tambe Fundashon pa Konsumidó a hasi un análisis i a resultá ku na promé lugá Botica Nova ta resultá ku e mihó preis ku 22 di e 93 produktonan. Na di dos lugá un mihó preis ta Botica Cerrito i Botica Groot Pescadera ku 21 produkto i na di tres lugá un kantidat di 13 produkto na un mihó preis a resultá di ta Botica Sorsaka. Fundashon pa Konsumidó a konstatá diferensia di preis notabel entre algun produkto. Preisnan ku ta varia entre 24 sèn pa 16,29 florin. Un di e motibunan por ta ku konsekuensia di preis ku e produkto a wòrdu importá. Fundashon pa Konsumidó ke enkurashá konsumidónan pa evaluá preisnan bon i traha un polista promé ku bo bai hasi kompra. Tabata importante pa lesa etikèt di forma ku por hasi kompra konsiente i tambe responsabel. Tene na kuenta ku botikanan tambe sa tin huki ku produktonan den oferta kual tambe por pone den konsiderashon na momentu di kompra. Pa mas informashon tokante anotashon di preis i produktonan di botika, pero otro informashon tambe relashoná ku derechinan di konsumidó por bishitá e wèpsait di Fundashon pa Konsumidó na www. Fundashon pa Konsumidó peganoto.cw òf por yama libremente na number di telefòn 462 6666. Permití nos bai break komersial, ora nos ta bèk nos tin tambe mas informashon pa bo. Ey! Yela tin rebaho te ku 50% di deskuento! Asina mes, 50% di deskuento na Yela! Masha dia bo ta mira i kana riba e mosaikonan. Mi sa, bo ke kambia nan. Ata bo chèns djasabra awo! Bo ta trahando kas, ainda bo no tin mosaiko? Ta na Yela bo mester ta! Nos tur gusta un ganga! Awel no hasi manera mi bisa bo, djasabra awor tin ganga! Unda? Na Yela! 50% di descuento! Nos ta topa na. Yela, yela, yela! Your tile and bathroom specialist. Morto ta algo ku nos niun no ke deal kuné. Sin embargo nos tur lo haña nos ta enfrent'é. Den momentunan difísil lo bo ke ta den bon man. P'esei nos di e agensia funeraria El Consolador ta akinan. Manera bo biba ta importante, manera bo ta bai tambe. Laga kada momento konta El Consolador. Bo ta buskando un marki tai i no ta haña na Kòrsou? Nos ta special order esaki pa bo. Markanan manera Bridgestone, Continental, Michelin, Pirelli i hopi mas. No lubidá riba nos marka Hi-Fly ku mas di nuebe aña na Kòrsou kaba i tambe nos Window Ceramic Film. Pasa, bèl òf app nos na sinku 12 sero sero 51. Tire Service del Caribe ku mas di 45 aña dunando bo un bon servisio i bon kalidat. Lei pa un, lei pa tur. Ex ambtenaar pensioná ta kontra ku ku tene nan for di indeksashon i tambe oumento di AOV. Organisashonnan ku ta representá penshonadonan manera APPK, APT, MPK i opa huntu ta forma union den nòmber di penshonadonan ku ta kobra na APC. Resientemente e grupo a ke reuní i analisá diferente desaroyonan. Tin interes rondó di nos penshonadonan prinsipalmente pa loke ta trata desaroyonan ku ta tuma loga rondó di oumento òf mihó bisa e tópiko di aov esta penshon di behes. Posishon di e grupo riba e tópiko di indeksashon di aov ta ku tur penshonado tin derechi pa lei riba indeksashon di aov na momento ku tin un kresementu ekonómiko. Pues mester paga indeksashon na tur pero tur penshonado sin diskriminashon. E union di penshonadonan ku ta kobra penshon di Fondo di Penshon di Ámtenar, manera APC ta indiká. No mester skohe ken si òf ken no a no ta paga, pues no tin kuenta di mas Yeye ni Pedrito si no tur hende tin derecho riba e mesun trato. E union di penshonadonan ku ta kobra na APC ta spera di tene di Banko di Seguro Sosial, SVB, i gobièrnu ki dia i kuantu ta paga na indeksashon di aov. E pensamentu di gobièrnu ku pasobra nos tin nos penshon di trabou banda di aov nos tine bon kaba ta inkorekto i mester kambia e pensamentu ei. Kòrda ku tin franchise, pues esnan ku ta bahando ku penshun ta haña un rekorte riba nan penshun teniendo kuenta ku nan ta bai kobra aov tambe. E union ta sigui bisa ku pa kolmo nan komo eks trahadó di gobièrnu òf instansia di gobièrnu ta e grupo ku mas aportá na e fondo di aov. Pa loke ta oumento di penshun di behes e union a sigui bisa di ta hopi kontentu di a tende ku ta bai papia i dialogá tokante kon i kiko ta e posibel solushonnan pa yega na e konkretisashon di oumento aki. Un diálogo nashonal tokante esaki ta bon bini pero no mester dura largu. Mester bin klaridat mas pronto ku ta posibel. Ora ku bini ku posibel solushonnan mester atrobe tene kuenta ku kosto di bida ku ta subi pa tur hende i no pa un grupo so, e union ta sigui splika. Un kos si ta sigur ku gobièrnu mester por garantisá ku tin sufisiente desaroyo ekonómiko pa sòru ku den futuro por garantisá kontinuidat di pago di AOV. Pa loke ta e rapòrt di rekomendashonnan di Fondo Monetario Internashonal a ta riba petishon di gobièrnu tokante di futuro pago di AOV na ken i kon. E union ta indiká ku ta awor a risibí e rapòrt aki lo bai analis'é pa despues e union bin ku su punto di bista riba esaki. E organisashonnan di penshonadonan finalmente a pidi APFO nan diskulpa p'e echo ku logo di APFO ta riba nan karta ku nan a manda de fakto no tabata intenshon. Ta keda na Kòrsou pa publiká un notam pa espasio aéreo. Relashoná ku e situashon di tenshon entre Merka i Venezuela den Karibe ta keda na Kòrsou pa publiká un notam pa espasio aéreo. Esaki ta loke minister di Defensa Hulandes, Brekelmans a kontestá miembronan di Tweede Kamer Paternotte, Van der Werf i tambe Bach Bamenga ku tokante mobilisashon na Venezuela i desaroyonan di siguridat den islanan di Karibe Hulandes, esta Kòrsou, Aruba i Boneiru. Minister Brekelmans. Brekkelmans a indiká ku e uso di Wardakosta di Karibe ta limitá te na responsabilidat di sierto área di Reino Hulandes, esta awanan teritorial i zonanan ekonómiko eksklusivo. Pa esaki normalmente no tin un balaborashon ku partnernan internashonal ta tuma lugá. Defensa den kolaborashon estrecho ku Merka ta realisá operashonnan pa kombatí transporte di droga den awanan internashonal. Pa esaki un kolaborashon intensivo a tuma lugá bou di koordinashon di Joint Inter-Agency Task Force South. Na e momentonan aki no tin motibu pa kambio di operashon regular den área. Mas aleu miembronan di Tweede Kamer a puntra e minister si ta dispuesto na duna Notice to Airmen of Navigational Warning esta NOTAM pa espasio aéreo sivil i tambe barkunan rondó dje islanan Aruba, Boneiru i Kòrsou. Nan ke sa kua medida a tuma pa siguridat dje barkunan, barkunan krusero pa salbaguardiá e infrastruktura krítiko. Minister Brekelmans a kontestá ku dentro di Reino Hulanda ta responsabel pa espasionan aéreo riba e islanan di Karibe Hulandes. Servisio di Espasio Aéreo di Kòrsou i Sint Maarten, tur e Minister di Infrastruktura i Waterstaat Hulandes a keda indiká pa nan sòru pa espasionan dje islanan Boneiru, Sint Maarten pa Saba. Na e momentunan aki no tin motibu pa desaroyo di seguridat pa publiká un notam pa espasio aéreo di Boneiru, Sint Eustatius òf Saba. Aruba i Kòrsou ta pais outónomo den tereno hulandes i nan tin nan propio responsabilidatnan. P'esei, ta keda na Kòrsou i Aruba si nan ta disidí di publiká un notam pa espasio aéreo. Manera ta kustumber na momento di e tipo di desaroyonan aki, espasio aéreo sivil di Hulanda via di un ekspertgroep dreigingsinformatie burger Burger Luchtvaart ta keda pone na altura. Kompanianan di aviashon ta hasi nan propio análisis di rísiko pa no bula riba òf serka di region. Dia diesinku último Minister Van Inwee a hasi atvertensia mas skèrpi pa barkunan komersial hulandes den awanan teritorial ku ta yega zona di ekonómiko eksklusivo di Venezuela meskos den awanan ku ta na e frontera ku e region di Essequibo Di Guayana, cual Venezuela ta claim cu ta parti di dje. E motibo di esaki ta e seguridad cu a bira hopi malo riba laman, como na tera, door di marina guardacosta Venezolano cu a confisca algun boto chiki internacional caminda tabatin detencion arbitrario di tripulantenan y a impone butan hopi alto pa nan. E minister a sigui bisa cu na e momentonan aki no tin motibo pa sigui haci advertencia pa botonan mas skerpi. Mbe a conseha pa no bia. Ni pa placer den awanan ku ta yega na frontera di Eksklusivo Ekonómiko di Venezuela òf Esequibo. Minister Brekelmans a indiká ku ta for di diesocho yüli kaba a hasi kambio pa gran parti di Kódigo Kòrá pa bia pa Venezuela dor di arestonan deskabeyá dor di e régimen i e posibilidatnan limitá pa yuda siudadanonan hulandes ora nan keda detené. E kambionan aki a keda komuniká aktivamente ku outoridatnan i tambe sektor turístiko di e parti di Karibe Hulandes. Finalmente Minister Brekelmans ta bisa ku seguridat ku segun Statuut di Reino ku mantenshon independensia di defensa ta asuntunan di Reino. E ministernan plenipotensiario di Aruba, Kòrsou i Sint Maarten ta miembro di Konseho di Minister di Reino, nan ta forma parti di toma di desishon di Gobièrnu di Reino. Banda di esaki, konstantemente tin kontakto bilateral entre outoridat di Aruba, Kòrsou i Sint Maarten i ministernan di Reino den asuntunan eksterior i tambe defensa. E e, dia pa dia kos aki ta birando mas karu. Ta kon ta hasi biba asina aki? Huh, ku bida mes ta asina, ban kòrda ora i muri. Huh, einan nos ta. P'esei mes m'a regla mi seguro di entiero. Paso morto, sin no tin kunes ku tin sèn òf laga. Manera e karchi, señora. Ata! Sorry, dushi, ta karchi di mi kasá. Hm, danki Djo mi tin mi backup. Kosto di bida por sigui subi, pero ku mi seguro di Extura mi ta trankil. Ban yonkuman, ban! Bisa pareu! Extura, sin duda, sigur! Prome cu solo sali, nos porta ta abri aki na Supermarket. Bon bini pa duna servicio na grandi y chiki. Cliente ta rey, t'esey ta nos ley. Bon bini ta bon, bon bini ta bon. Boca ta warda bo y bo ta warda pa drenta. Duchi fruta, berdura fresco, tur sorto. batata, pan cayente, busca di bo sushi crioyo. No bay niun caminda, Bon Bini ta bo cas. Wow! Abo deportista y claro abo cu ta traha duro tur dia y bo ke algo pa yuda bo boost bo curpa, mi ta recomenda bo Strong Shake! E tin vitamina y mineralnan pa asina yuda sostene bo parti nutritivo y keda salú. E ta mas nutritivo i e tin e miho i dushi sabornan manera vanilia, banana, chukulati i e favorito di mi ku ta strawberry dushi hom. Strong Shake ta optenibel na tur toko i bon supermerkado. Satex Agencies BV ta su agente distribuidor. Telefòn ocho seis ocho, seis un sinkuenta i sinku. Mmm, dushi yu strong shake! A kontinuashon hende nos lo bai tambe reprodusí pa bo deklarashonnan di lider polítiko di Partido Mal Pen, señor Giselme Coelho durante di e reunion di Komishon Sentral pa loke ta trata reforma di enseñansa. Hopi importante y interesante pa loke ta trata e tema futuro di enseñansa, señor Presidente. Señor Presidente, nos despues di tuma nota di e presentacion di Minister di Enseñansa, señor Van Heydoorn, mi kier a gradicié pa esaki hunto su comitiva y manera semper m'a bin ta bisa ultimo tempo, ta e unico Minister cu ta bin Parlamento di su mes y duna informacion. Ta bole bisa ojalá e ta ehempel pa su coleganan, señor Presidente, pasobra no ta Parlamento tur ora mester yama un Minister, sala di Parlamento t'ey pa duna pueblo di Kòrsou a traves di Parlamento informacion den cuadro di transparencia y informacion di maneho di Gobierno, señor Presidente. Señor Presidente, mi ta sigui riba e tema, segun e rapport di CEU, manera nos ta bisa el, cual a keda entrega na maart 2025, nos a mira diferente dificultad cu tin pa nos enseñansa. Mayoria di e puntonan tambe ta bin dilanti den e asina nulmeting cu a keda, rapport cu a keda traha tambe recientemente, cu a keda trata tambe den e sala aki. E puntonan aki ta solucionnan cu mester bay tuma decisionnan y e cosa mas importante, bo ta e fondonan necesario. Esaki ta nifica cu prioridad financiero, maneho y ehecucion mester t'e pa logra esakinan. Den e rapport aki ta indica cu tin puntonan di atencion cual nos kier vision y un maneho y e maneho di e minister riba con ta bay atende den cuadro di mehoracion. Nos a mira cu minister tin un un plan den e cuadro di financiero con ta bay atende cu docentenan. E parti salarial di docentenan, pero e pregunta cardinal es si esaki realmente lo conduci n'e problema di scarsedad di docentenan, si esaki realmente ta bay conduci cu hobennan cu ta sali for di scol secundario ta opta pa bay bira docente. Esey ta prome pregunta, señor Presidente. Aki ta trata di e struktura salarial, kondishonnan laboral di dosente, e toelating selektivo, diferensia i gastunan di ouderlijke bijdrage ku ta krea un sistema di skol. No sufisiente ondersteuning pa e muchanan ku mester èkstra atenshon, retraso den idioma, diferensias di sosial ekonómiko, muchanan ku si por bai bijles, entre otronan ku no por. P'esei nos a pasa un moshon den sala di parlamento aki den presupuesto di 2025 pa gobièrnu bin ku sistema pa yuda e muchanan ku no tin e sosten finansiero pa por paga bijlesnan, por ehèmpel den lèsnan di hulandes, wiskunde i rekenen Ku ta un struikelblok pa nos muchanan, señor Presidente. Tambe un di puntonan ku a bin den kuadro di mehorashon ta inspekshon ku no ta funshoná manera mester ta, e parti problema sosial i pobresa i skarsedat di onderwijskundig. Ora minister ta papia ta konta bai kumpra gastunan di enseñansa pa atendé ku e kosnan básiko aki ku skol mester. Nos ta komprendé, pero si e puntonan aki no ta keda atendé na nivel di kalidat di enseñansa, nos no ta mira e mehorashon. Pregunta, Kon gobièrnu mester ta bai atendé e puntonan den su kontenido pa derecho di nos enseñansa su nivel i kalidat subi? Kon ta bai sòru pa e fondo i e maneho dirigí pa atendé i solushoná e puntonan ariba menshoná pa e muchanan den e añanan ku ta bini? Kita e plachi finansiero pa esaki kua kua parlamento ku parlamento ta bai tuma nota di dje durante e próksimo próksimo presupuestonan. E rapòrt, dos rapòrtnan ku tin riba mesa i sigur e último, ta duna dos trayekto, un medio lange termijn i un lange termijn pa drecha puntonan ariba menshoná. Pa loke ta trata enseñansa, kon minister ta bai atendé ku e términonan aki? Señor Presidente, tambe hopi importante mi ta kere pa nos para ketu, Minister trece dilanti cu e sistema di VNV stelsel ta un, bo a bisa, un struikelblok, un problema pa e scolnan mas chikito. Pero nos sa, manera nos ta comprende, ta dos, entre 2027 pa 2028 lo bay implementa esaki. Pero con nos ta bay atende cu e scolnan As we speak den e temporadanan aki cu ta confronta cu e problema sigur scolnan chikito pa loke ta trata e parti di e subsidio, señor Presidente. Señor Presidente, e VNV stelsel aki segun mi tin 25 aña caba en werking, toch? Als het goed is. Minister por indica si anteriormente a evalua esaki? Sa tin momentonan di evaluacion y Ki dia esaki tabata ta i kiko tabata e konklushon? Tambe mi ke sa, señor Presidente, ku e struktura ku lo bai introdusí aki lo garantisá ku no ta bai tin diskrepansha Entre skolnan es nos por haña 100% garantia nos ta bai hasi algu otro netamente pa kita for di loke ta sosediendo awor aki. Ki garantia nos tin ku e sistema aki lo no kondusí mañan ku Dios kier den mesun situashon ku nos ta awor aki? Minister por kontestá esaki? Señor Presidente, tambe mi ke sa si e. Kiko ta bai ta e, manera sa, e kuadro finansiero total di e programa di mehorashon di enseñansa? Mi a puntra e awor ei, pero mi ta kere ta un bon pa mi por enfatisá riba dje, pasobra kos tur kos ta kai i lanta ku e medionan finansiero pa por ehekutá esakinan, señor presidente. Señor presidente, tambe mi ta tuma nota ku ku tin un tijdsplan hopi ambisioso pa por logra esaki, ku ta bon, so mi sta ambisioso, pero kon mi por garantisá ku e e tijdsplanning aki lo konkretisá mientras ku ainda no a sera e kontrakt ku e e kompania ku mester hasi e nieuwe rekenstelsel i software? Minister por duna mi kontesta riba esaki? E diferente sindikatonan i schoolbesturennan tur a wòrdu inkluí den e proseso nobo aki, e maneho nobo aki di VNV, señor presidente. Tambe mi ke sa kon ta bai hasi den e kaso pasobra minister a trese dilanti ku e kantidat di muchanan ta bira ménos, esei ta un realidat, pero esei ta nifiká tambe ku e gastunan ta keda mesun kos sí. Kon ta bai hasi por ehèmpel ku e gastunan di skolnan ku ta bira mas chikitu, pero e onderhoudskostennan, e gastunan di koriente ku ta keda mesun kos miéntras ku e kantidat di muchanan ta bira ménos. Kon nos ta bai atendé ku e tipo situashon aki, señor presidente? Tambe mi ke sa si miéntras den e Ta bisa e tijdslap ku minister a indiká, e tijdsplanning, si parlamento lo wòrdu informá mientrastantu. Anto tambe sumamente importante ta ku e sistema di bekostiging aki lo wòrdu ouditá. Pasobra mi ta kere esei ta bai ta sumamente importante den kuadro di transparensia pa pa gobièrnu, pa e ministerio, pero tambe pa e schoolbesturennan pa ku e skolnan. Señor Presidente, e minister ta bezig ku diferente proyekto e parti di digitalisashon, zonne-energie, e functiehuis, spreidingsbeleid, onderhoudsscholen, etc. Ta diferente proyektonan importante ku ta tumando lugá. I esaki tambe ta unu hopi grandi. Kon minister ta garantisá ku e diferente proyektonan aki no ta wòrdu stagná òf òf kon bisa no ta keda konkretisá den e tempu ku nos ta deseá pa esakinan tuma lugá pa motibu di e kantidat di proyektonan ta tuma lugá i tambe teniendo kuenta di e kapasidat di e ministerio pa ehekutá esakinan, señor presidente. Señor presidente, mi ta kere ku mi ta finalisá ku mi mi preguntanan. Nos ta kere ku sigur no minister, sino pueblo di Kòrsou por konta ku frakshon di man pende kaso aki i manera semper nos a hasi den e último parlamento tambe ku ora ta yega na enseñansa nos no ta hasi polítika pasobra e ta un kos demasiado fundamental i importante di progreso i desaroyo di e pais aki i ta p'esei nos Ke informashon, nos ke transparensia i nos ke keda wòrdu informá pa nos por di nos parti por ehersé nos trabou komo parlamentario sigur den kuadro di budgetrecht pasobra si realmente nos ke pa enseñansa ta un prioridat den e pais aki, den e parlamento aki kada un di nos tin ku bai posishoná nos mes mes ku e e medionan finansiero ku nos tin, kiko realmente ta bira un prioridat pa nos. En todo kaso pa Manpen enseñansa ta un prioridat. Señor Presidente, mi ta keda te akinan. Masha danki. Esaki tambe ta deklarashonnan di lider politiko di partidonan Manpen den persona di señor Giselme Coelho. Permití nos bai un break comercial, ora nos ta bek nos tin mas informacion. E libro bendiciona. Bista fija padilanti, nos ta move stabil. Nos ama nos ke bai, nos ama nos ta bai. Paso nos sa ke nos ta. Dando duro pa garantisa bo energia stabil. Awa limpi ku ta pagabel i duradero. Nos ta hasiele bon. I nos ta hasié di kurason. Pa nos pais Kòrsou. Pa nos futuro. Nos ta energia, nos ta bida. Aqualectra. Ey! Yela tin rebaho te ku 50% di deskuento! Asina mes, 50% di deskuento! Na Yela! Masha dia bo ta mira i kana riba e mosaikonan. Mi sa, bo ke kambia nan. Ata bo chèns djasabra awo! Bo ta trahando kas, ainda bo no tin mosaiko? Ta na Yela bo mester ta! Nos tur gusta un ganga. Awel no hasi manera mi bisa bo. Djasabra awo Tin ganga! Unda? Na Yela! 50% di descuento! Nos ta topa na. Yela, yela, yela! Your tile and bathroom specialist. Relashoná tambe ku aktividatnan polisial nos tin na liña bosero di Kuerpo Polisial, señor Maurits Rosalino. Señor Rosalino felis dia, danki pa ta huntu ku nos den Noticia Delta. Señor Constancio, bon dia, bon dia tambe na tur bo oyentenan. Konta nos, señor Rosalino, kon a bai ku e aktividatnan polisial durante di dianan tras di lomba? Bon, pa loke ta trata e siman aki nos a duna diferente asistencia na kasnan di famia, pero tambe riba via publico. E temanan ku ta hala atenshon, nos a ehersé un kantidat di diestres detenshon. Tur e sospechosonan ta hende hòmber, nan a varia den edat di 18 pa 50 aña i aki ta trata detenshonnan relashoná ku kontrabanda di hende, maltrato den esfera relashonal, violensia públiko. violashon di lei di atmishon i ekspulshon. Pa loke ta trata e detenshonnan ku a hala atenshon ta en konekshon ku un investigashon relashoná ku kaso di kontrabanda di hende ta snekí ku un lancha a wòrdu interseptá dia diesnuebe di ougùstùs i aki e tim di divishon di krimen organisá a hasi detenshon di kuater sospechoso. Ta trata di kuater hòmber, M, D, C, L, J, S, A, G, E, J, L, G i tambe D, M, P, G. Tur kuater hòmber nanse na Venezuela di respektivamente 36, 37, 42 i 50 aña di edat, relashoná ku kontrabanda di hende. Tambe e tim di Divishon di Krimen Organisá a tene entrada hudisial e siman aki na un adrès na Weg naar Wergelegen. Esaki relashoná ku kaso di investigashon relashoná ku posmentu di pakete ku droga pa eksterior. Aki a hasi detenshon di hòmber BJCW, 35 aña, nansé na Kòrsou. E detenshon aki a tuma lugá djaluna 25 di ougùstùs riba òrdu di fiskal di Ministerio Públiko. Tambe mester bisa ku a hasi detenshon relashoná ku otro kaso di pòsmentu di pakete ku droga pa eksterior i den e kaso aki a hasi detenshon den área di Kirindonga Bou. Esaki a tuma lugá djarason dia 27 di ougùstùs i aki a hasi detenshon di e hòmber JJM di 43 aña di edat nansé na Kòrsou. Tur e sospechosonan aki a keda presentá dilanti fiskal ousiliar ku despues di interogashon a ordená nan enkarselamentu pendiente di mas investigashon. Pa loke ta trata tráfiko, aki nos ta duna asistensia na tres aksidente di tráfiko. Kaminda tabatin personanan ku a sali leshoná for di esaki mester a wòrdu transportá ku ambulans pa sala di emergensia di CMC pa kuido médiko mas avansá. Tambe nos ta pidi búskeda relashoná ku un hòmber yamá Wilfrido Florentino nansé na Kòrsou di 83 aña di edat ku for di 22 di ougùstùs lo a sali kas na Kaya Abrahams i no a regresá mas. Tur persona ku eventualmente por a mira e hòmber aki òf ta disponé di informashon ku por yuda nos lokalisá e hòmber aki, e petishon ta bai pa tuma kontakto ku sentral di polis via numbernan 917 òf e liña di tep anónimo 108. Esaki bo por bisa ta e kasonan mas relevante pa loke ta trata e siman aki. Señor Rosalino, ora ku nos sigui wak kon ta ku e situashon di kurá? E situashon di kurá ta manera nos ta indiká último simannan aki, day by day nos ta monitori'el pa asina nos por sigui tambe ku nos kontrolnan riba kaya, vehíkulonan ku no ta kumpli pa ta riba kaya ta wòrdu kitá i mientras e abandanan tambe ta ta hasiendo e trámitenan tumando kontakto ku doñonan di vehíkulo, shofèrnan di vehíkulo pa regla nan papelnan pa asina e vehíkulonan por subi bèk di forma legal riba vianan públiko. Kiko ta e esfuersonan apart di laga nos e kontrolnan regular pa por kontrolá tráfikonan riba kaya? Ora ku por ehèmpel nan ta riba kaya bo ta tuma nota di tantu outo bieu ta kore pero ku bo ta puntra bo mes si esaki por a pasa banda di keurslokal mes. Ki esfuersonan adishonal ta tuma banda di kontrolá di tráfiko regular? Bon, loke mi por bisa ta, naturalmente tráfiko ta un responsabilidat di diferente ministerio. Nos hopi bia ta pone atenshon riba e parti di komportashon di shofèr i tambe kontròl pa loke ta trata dokumentonan ku vehíkulonan mester tin. Bo tin tambe mi sa ku tin esfuersonan ta wòrdu hasí pa loke ta trata obranan públiko den invershonnan kuantioso. Pa loke ta trata keurmentu di vehíkulo, pa esakinan por tuma lugá mas mihó posibel. I bo tin tambe aki aya kaminda ta bini adaptashon den infrastruktura hustamente pa evitá ku lo tin dalmentunan i garantisá siguridat riba nos vianan públiko. E ta un kombinashon di faktor ku diferente ministerio ta hasiendo nan bèst riba dje. Kiko ta e aktividat ku mas polis mester a duna atenshon n'e? Bon, pa loke ta trata e aktividat ta asistensia kaminda ku tin personanan den konflikto ku otro i nos tin ku intermediá pa evitá ku esakinan ta eskalá i sali for di man. Kiko ta e konseho ku kuerpo polisial tin pa komunidat mirando ku nos ta den porta di un otro wikènt mas nos dilanti? Bon, nos ta en berdad den porta di otro weekend, weekend caminda cuminsa ayer anochi cu e prome anochi, bo bisa e anochi preliminar pa loke ta trata Curaçao North Sea Jazz Festival. Nos tin hopi persona di exterior cu ta bishita nos isla hustamente pa por experiencia e festival internacional aki. Nos tin hopi yunan di tera tambe cu ta acudi na e festival aki. Laga nos ban tin un bon comportacion, laga nos ban mustra cu como yu di Corsou nos por celebra actividadnan internacional na un forma digno, pa asina nos por mustra internacionalmente tambe Kon nos pais por organisá aktividatnan i kon nos por komportá i esaki ta un karchi di propaganda pa nos pais. Señor Rosalina danki tur kos bon felis dia. Señor Constancio un danki na bo tambe un danki na oyentenan i no a keda mi nada mas pa deseá henter komunidat un bon wikènt. Danki. Asina ki tambe nos a sostené entrevista ku bosero di Kuerpo Polisial den persona di señor Maurits Rosalina. Morto ta algu ku nos tin un no ke deal kuné. Sin embargo nos tur lo haña nos ta enfrent'é. Den momentunan difísil lo bo ke ta den bon man. P'esei nos di Agencia Funeraria El Consolador ta akinan. Manera bo biba ta importante, manera bo ta bai tambe. Laga kada momento konta El Consolador. Mmm, e comida di si ta smaak dulce y sabroso atrobe. Ma bon, papacito, ta bo so ta papia? Ma bo ta net mi ta bisa ta ki bo ta haci e cuminda cu semper ta smaak bon asina. Tremendo! Wel, papacito, laga mi bisa bo, no ta un secreto cu pa basta rato mi ta haci uso di Favora, e consome campeon mundial, pa sasona y prepara nos cuminda na mi dudu. Wel, wel, dushi, p'esey mi ta sigui stima bosnan tur dos, tanto abo, pero principalmente Favora. Dushi, yu! Favora, obtenibel na tur bon toko, mini market y supermercadonan. Agente distribuidor, Satex Agencies, ocho seis ocho, seis un sinkuenta i sinku of ocho seis ocho, sinkuenta i sinku diestres ta nan number di telefon. Mmm, Favora ta completo! Bo ta buskando un marki tai i no ta haña na Kòrsou? Nos ta special order esaki pa bo. Markanan manera Bridgestone, Continental, Michelin, Pirelli i hopi mas. No lubidá riba nos marka Hi-Fly ku mas di nuebe aña na Kòrsou kaba i tambe nos Window Ceramic Film. Pasa, bèl òf app nos na sinku diesdos, sero sero 51. Tire Service del Caribe cu mas di 45 aña dunando bo un bon servicio y bon calidad. Cu e informacion aki nos yega e parti final di un otro boletin estelar di noticia awe den mundo, sperando di por a mantene bo debidamente informa pa e merdia aki. Sigui den sintonia di bo radio educativo 92.7 pa e programanan kustumbrá. Esaki tabata tur kos pa awor i te aweró ku Dios su poder. Keda ketu, ta skuchando Delta. Deporte, deporte y mas deporte. E diferencia den deporte. Delta Sport Center cu Ricardo Rafael Rafa ta continua. Delta Sport Center, Delta Sport Center, e real diferencia den deporte, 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 deporte. Sí, amantenan di deporte, un felis, felis satardi, un tardi super, pero super, pero super bendishoná. I bon bini bek den Delta Sport Center. Se oyentenan, awe nos ta riba djabierne, djabierne 29 di augustus, e ultimo djabierne di di e luna di augustus aki, ami bo sirbidor Ricardo Rafael ta bek pa suministra bo e notisianan di deporte, tanto riba tereno lokal i tambe internashonal. Nos diskulpa di kurason pa e dianan ku nos no por ta tei. Despues di un par di dia djarason ei ta tin un blackout di marka mayó riba e pida baranka aki. E kos ei ta tin su konsekuensianan kuné pa nos, anto nos mester a atendé un ke otro, anto danki Dios tur kos ta mustra di a normalisá bèk, moda ku nos por tei bèk ku boso nos dushi oyentenan, ke mi un bia mas mi ta pidi boso mi diskulpa di kurason. Pasobra kos ku por pasa, bo no ta bo no por bai bo no ta bai verwacht algo asina pasa, un blackout, pero e ta tin su konsekuensianan. Ke ta tin su konsekuensianan pa nos? Si, ta tin konsekuensia, pero ta kos ku por pasa riba den un pais, riba un pida baranka manera nos aki sigur. Anto ban spera si ku tur kos lo keda e okey. Pa nos no haña nos ta trompeká mas den tipo di kosnan aki. So e kos ei e ta tin su konsekuensianan kuné sigur sigur. Bon, ke mester esei ta algu mester a partisipá bo sa nos lucha oyentenan. Mi kier a manda un saludo mesora tambe pa Tito, alias Tito, Tito Waley tambe ku ta den sintonia. Tur esnan ku a kuminsá raportá na sintonia mesora aki tambe rumannan. Tur mèrdia ku un par di notisia sumamente interesante, pero promé ku tur esakinan Ban p'e sponsor y djis nos ta bek pues manera ta bisa semper no bay, no skit, no move. Abo deportista y claro abo cu ta traha duro tur dia y bo ke algo pa yuda bo boost bo curpa, mi ta recomenda bo Strong Shake! E tin vitamina y mineralnan pa asina yuda sostene Bo parti nutritivo i keda salú. E ta mas nutritivo i e tin e mihó i dushi sabornan manera vanilia, banana, chukulati i e favorito di mi ku ta strawberry. Dushi hom! Strong Shake ta optenibel na tur toko i bon supermerkado. Satex Agencies BV ta su agente distribuidor. Telefòn ocho seis ocho, seis un sinkuenta i sinku. Mmm, dushi yu strong shake! Ba kumpra bo karchi kaba? E fiesta ta bai kuminsá dia sinku di sèptèmber, Kòrsou, Trinidad and Tobago na Port of Spain. I dia nuebe, Willemstad den senario, Kòrsou, Bermuda, rekta final klasifikashon mundial 2026. Buska bo karchi lié na tur e puntonan di benta rònt Kòrsou. Ban ku forsa den union pa asina del Bermuda den Estadio Ergilio Hato. Ban duna di nos parti, ban apoyá nos muchanan, nan.